תהלים חיים אביסל. יא יא יא. לחיים, לחיים. געב אביסל לחיים פאר יצחק. יצחק, נעם אביסל לחיים. אביסל לחיים, אביסל לחיים. אה, דו האסט. יעדער האט, יעדער האט, לחיים. לחיים לחיים שטייט אין לקוטי דיבורים איז דא א ווארט גדולה שימושה יותר מלימודה מען טייטשט אפ אז שימושה דאס איז א חסידישע פארברענגען אמאל דא די סדר פון לימודה מען דארף לערנען חסידות און ס'איז דא שימושה ממילא איז כאטש אז דאס איז א זמן וואס איז אוועקגעשטעלט אויף לימוד החסידות אבער גדולה שימושה יותר מלימודה איז דא דער און טאקע דער צמח צדק האט אראפגעבראכט אז אז ער האט זיך מתלונן געווען אז צוליב דעם וואס ער האט געהארעוועט אין חסידות און געהארעוועט אין דעם זיידנ'ס מאמרים מיט אלע עניינים האט ער ווייניג פארבראכט צווישן חסידים, נישט געזעצן קיין סאך און עס האט אים געבאדערט אז עס האט אים געשטערט, עס האט אים געפעלט אט דעם ענין פון זיצן ביי חסידישע פארברענגענישן. ממילא איז איז דא אז מזמן לזמן איז מען מקיים דא די כדי לשימושא יותר מלימודא, דארף מען דא בדרך כלל לערנט מען, איז דא א זמן צייטן וואס מען פארברענגט. לחיים לחיים. זאל זיין אויך אן ענין פון לימודא, איז נישט קיין סתירה. האט זיך פארבונדן. חזר'ן אפשר אנהייבן צו חזר'ן א ווארט פון בעל היום הולדת. אינטערעסאנטע זאך. דער רבי האט געהאט א קאך מיוחד אין כ' חשוון. דער רבי האט געקאכט זיך אין דעם טאג. מיר זענען פארשטייען נישט אין די עניינים, אבער עס איז געווען ביים רבי'ן א טאג, דער רבי האט פארבראכט אסאך יארן אין אויף כ' חשוון, אפילו עס איז געווען אינמיטן וואך. עס איז געווען שבת, עס איז אלעמאל א יומא דפגרא אויף שבת האט ער דערמאנט, אבער אינמיטן וואך האט ער אסאך מאל פארבראכט ספעציעל בקשר מיט כ' חשוון. דא א מאמר, דער רבי האט גערעדט תשי"ג, זיבעציג יאר צוריק, פרשת וירא, יעמאלט איז געווען כ' חשוון אויף פרשת וירא, און דער מאמר איז מיוסד אויף א מאמר פון וואס איז פופציג יאר פארדעם, פון תרס"ג. דער מאמר הייבט זיך אן מיטן פסוק ואעמוד עליהם תחת העץ ויחלו. די נקודה וואס דער רבי רעדט דארט. ס'איז א באוואוסטע מאמר, ס'איז א מאמר תרס"ג, ס'איז א מאמר פאר זיך. די מאמר איז מסביר די גאנצע פון אכילה, ס'איז מיוסד אויף די חסידישע פרשה פון היינטיגע וואך, פרשת חיי שרה, יגלה לן טעמיה, מ'רעדט דער חילוק אין פון אכילת שבת און אכילת חול, צדיק אוכל לשובע נפשו, בעט רשעים תחסר, אויף דעם גייט דעם גאנצן אריכות הענין מסביר זיין די צוויי אופני אכילות, די אכילה פון שבת, אכילה פון ימי החול, אכילה פון מזבח, אכילה פון כהנים, אכילה פון צדיקים, אכילה פון בינונים, אזוי רעדט. נקודת הדברים איז, ואעמוד עליהם תחת העץ ויאכלו, וואס פשט איז סתם געשטאנען, די מלאכים האבן געגעסן, אדער נראים כאוכלים, און אברהם בשעת זיי האבן געגעסן איז ער געשטאנען איבער זיי, און מיט דעם וואס ער איז געשטאנען איבער זיי האט ער אויף זיי גע'פועל'ט. נישט סתם געשטאנען, ואעמוד עליהם האט געהאט א פעולה אויף זיי, א פעולה אויף זייער אכילה, די אכילה פון א מלאך, אכילה פון א נברא, אכילה פון איינער וואס איז נישט קיין נשמה דאצילות, כולל מלאכים, איז אזא אכילה איז מעורב פון טוב ורע, און יעדער אכילה וואס איז מעורב פון טוב ורע, ווייל יעדער מענטש איז דאך האט דאך אין זיך א תערובת טוב ורע, איז דער אכילה בדרך מלחמה, שטייט אין זוהר נהמא אפום חרבא לוכיל, אז מען עסט. מען עסט ברויט, איז עסט מען מיט א חרב, ווייל ס'איז א מלחמה, בשעת מען עסט, איז יעמאלט איז די נפש הבהמית בהתגברות, און וויפיל די נפש אלוקית טרייט טראכטן אז לשם שמים און עסן פאר א כוונה, אבער די נפש הבהמית איז יעמאלט איז דאס דער צייט, די צייט ווען ער ווערט נתעורר. דערפאר שטייט אז מען טאר נישט עסן פארן דאווענען, לא תאכלו עד שלא תאכלו על הדם עד שתתפללו על דמכם, פארוואס? ווייל טאמער מען וועט עסן פארן דאווענען איז די נשמה בכלל נישט בהתגלות, נישט נישט שייך מציאות זאל קענען עסן כדבעי, קען עסן כדבעי מוז ער פריער דאווענען, יעמאלט די נשמה ווערט נתגלה, און יעמאלט אויך נאכן דאווענען, וואס מען לערנט אין תניא פרק י"ב, יעמאלט איז שוין נישט מער אט דער אט דער התגלות וואס איז געווען בשעת התפילה, אבער ס'בלייבט א רשימו, קען ער מכח דעם גיין עסן. במילא איז דאס די ענין פון אכילה, יעדער אכילה איז א מלחמה, אלא מה בכח התפילה קען מען מנצח זיין די מלחמה, וואס איז בדרך מלחמה. נאך איז פאראן אכילה פון א צדיק, א נשמה דאצילות, אכילה פון שבת, דאס ביי א צדיק נישטא קיין טוב ורע, נישטא קיין רע. די ווארט פון אכילה פון א צדיק, א צדיק עסט איז ער ממשיך המשכות, די כהנים האבן געגעסן אין בית המקדש איז געווען ביידן מתכפרים, נישט געווען א ענין פון אכילה וואס מען פירט א מלחמה, פארקערט, די אכילת הכהנים האט ממשיך געווען אכלו רעים ושתו דודים, דער ענין פון אכילה איז ממשיך גאר הויכע ענינים. נו, אזא סארט אכילה איז שייך נאר ביי נשמות דאצילות, דערפאר זאגט דער פסוק, צדיק צדיק אוכל לשובע נפשו, ובטן רשעים תחסר, יא, דער אלטער רבי טייטשט דאס, בטן רשעים תחסר מיינט אז די גאנצע ענין פון אכילה פון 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 סתם מענטשן איז תחסר, אוועקנעמען די ניצוצות, בטן רשעים, אוועקנעמען די ניצוצות פון די קליפות, אוועקנעמען די טוב פון די רע. א צדיק דארף גארנישט אוועקנעמען, האט נישט וואס צו אוועקנעמען, ס'איז שוין אלץ מבורר, אלא מה, שובע נפשו, ממשיך זיין א העכערע גילוי אלוקות. א לשון וואס דער צמח צדק האט געזאגט אז בשעת ער עסט. מען טרינקט קוואס, קוואס א סארט אזא סארט געטראנק, פארן דאווענען פילט ער אזא אחדות השם נאך מער ווי נאך מער נאך מער, דאס פון די לשון נאך מער צו אזוי ווי דעם דאווענען אליין. צדיק איז אן אנדערע ענין פון אכילה, ער ממשיך ענינים. נו, זאגט די פסוק ואעמוד עליהם תחת עץ ויאכלו, אז כאטש דער ענין פון אכילה פון א אכילת אדם, אכילה פון א צדיק איז שייך נאר ביי צדיקים, זיי ווערן אנגערופן אדם, און סתם אפילו ביי מלאכים, סתם נשמות איז נישט שייך, אבער והוא עומד עליהם תחת העץ ויאכלו. אברהם אבינו האט געפועלט אויך אויף די מלאכים, האט ער געפועלט אז זאל ביי זיי אויך זיין אזא סארט אכילה. א צדיק קען איבערגעבן ביי יעדן איינעם אט דער סארט אכילה אזוי ווי דאס איז ביי אים. כאטש דער פסוק רעדט נאר וועגן מלאכים, נו, מיר טראכטן דאך א מלאך, מילא א מלאך א ענין רוחני, אבער מיר זענען דאך נישט קיין מלאכים. אבער אין חסידות פארשטייט מען פארקערט, א נשמה איז העכער פון א מלאך. א נשמה איז העכער פון א מלאך. א מלאך איז א נברא, א נשמה איז דאך חלק אלוקה ממעל. יעדע נשמה איז דאך בעצם א נשמה דאצילות. איז אויב ער קען דאס פועל'ן ביי א מלאך, קען דאס פועל'ן ביי א נשמה. אלע ווייסן די מעשה. אמאל, רבי שלמה קארלינער געזאגט אויף א געוויסן געקומען צום אלטן רעבן האט ער געזאגט אז ער האט געוואלט ער האט געזוכט חסידים זאלן אים קומען האט ער געזאגט אז ביי אים דאס וועט ביי אים וועט קען צוקומען צו גילוי אליהו האט דער אלטער רבי געוויזן געשטאנען רבי זלמן דוכט זיך מיר רבי זלמן זעזמער דוכט זיך מיר אדער רבי בנימין קלאצקי דוכט זיך מיר רבי זלמן זעזמער געשטאנען ער האט געדאווענט שמונה עשרה געהאלטן ביי שים שלום, געזען דער אינגערמאן, ער זאגט שים שלום ביי אים איז מער איצטער יחידה שבנפש, און זיין גילוי יחידה שבנפש איז אסאך העכער אז אייער גילוי אליהו. וואס איז די פשט? ווייל גילוי אליהו אליהו איז פארט א מלאך. יחידה שבנפש דאס איז דאס איז אלוקות ממש, ניצוץ בורא שמתלבש בניצוץ נברא, איז דאס דאך א העכערע מדריגה, יחידה שבנפש איז א העכערע מדריגה ווי גילוי אליהו. אברהם אבינו האט געפועלט ביי מלאכים קען עס פועל'ן אוודאי ביי נשמות. איצט וואס איז די פשט? וואס מיינט עס צו זאגן? דער רבי איז מסביר א מורא'דיגע ווארט, דער רבי טייטשט דאס אפ. פשט איז, יעדער איינער, מיר לעבן דאך אין א וועלט פון מלחמה, מיר לעבן אין א וועלט פון טוב ורע, תערובת טוב ורע. אונזער גאנצע סדר היום, גאנצע סדר החיים איז ארום דעם תערובת טוב ורע, למה להם יאמץ, דאס איז אין תניא. און ס'איז דא וואס איז למה להם יאמץ, ס'איז נישט נאר למה להם יאמץ אמאל טוט מען אזוי און אמאל טוט מען אזוי, ס'איז אסאך מער, דאס נישט מען טוט אזוי, ס'איז אמאל לייגט זיך אפ דער אמת, אמאל איז לייגט זיך אמאל אפ נישט אזוי, ס'איז נישט נאר אז די מעשה איז אנדערש, ס'איז א גאנצע א גאנצע קומה שלימה, ס'איז אן אנדערע לעבן, דער חילוק פון נפש הבהמית און נפש אלוקית איז נישט נאר א חילוק אין מעשה וואס מען טוט, א חילוק אין הרגש ווי מען פילט, ווי מען לעבט, ווי לייגט זיך אפ, צו מען לעבט א לעבן פון אחדות השם, צו מען לעבט א לעבן פון פון היפך פון אחדות השם, די צוויי סארטן לעבן, און אזוי, און דאס איז די מלחמה צווישן די ביידע נפשות, ווי א איד זאל לעבן, ווי א איד זאל פילן, ווי א איד זאל זאל זאל, בדרך ממילא, ווי ער זאל טון, ווי ער זאל זיך נוהג זיין. ביי א צדיק, וואס ביי אים איז נישטא דער גאנצער ענין פון פון תערובת טוב ורע, שטייט אין חסידות, ביי אים איז אלע עניינים בדרך מנוחה, וואס איז בדרך מנוחה? א צדיק איז אויך מברר געוויסע בירורים, אבער וויבאלד ער שטייט העכער פון דעם גאנצן ענין פון רע, איז דאס נישט באופן ער דארף פירן א מלחמה, דער רע איז אינגאנצן נישט תופס מקום, נאר וואס, ווי שטייט בנוגע שלמה המלך, אז ער איז געשטאנען, ער איז געווען אין ירושלים, און אלע האבן געהערט, אלע מלכים האבן געהערט שם השלמה, און זיי געגאנגען, זיך געצויגן ווי אבוקה ציט ניצוצות, און נישט געדארפט מתעסק זיין מיט זיי. דער חילוק אין מ'איז מתעסק צו נישט מתעסק, נישט נאר א חילוק אין די טעכניקע, ווי איינער האט אזא שיטה צו אזא שיטה, ס'איז א חילוק וואס פאר א דרגה מ'האלט. אויב מ'האלט אין א דרגה וואו די רע איז עפעס פארנעמט א געוויסן ארט, ממילא מוז זיין א מלחמה, פונקט ווי די טוב האט א דעה האט די רע א דעה. אויב מען שטייט אין אזא ארט וואו די רע האט קיין וואו די רע האט קיין דעה נישט, ווייל די טוב איז אין אזא טוב וואס די רע איז נישט תופס מקום, ממילא איז ער נישט קיין דעה זאגער, איז ער מוז אים טאקע מבטל זיין, יא ס'איז דא א עבודה עפעס מוז ער איהם מבטל זיין, די מלאכים האבן געדארפט צוקומען צו שלמה המלך, אבער ס'איז נישט באופן אז מען ראנגלט זיך, מ'האט נישטא נישטא מיט וועמען צו ראנגלען זיך, נישטא קיין ראנגלעריי, אזוי דער ענין. דאס רופט זיך אן בדרך מנוחה. אונז קומט אויס אלעמאל אז מ'רעדט וועגן א בירור בדרך מנוחה, דאס איז עפעס א הויכע מדריגה, דאס איז טאקע א הויכע מדריגה. און דאס דער רבי זאגט אונז א מורא'דיגע ווארט, והוא עומד עליהם תחת העץ ויאכלו, אז בכח פון אברהם אבינו איז צו פועל זיין אט דעם ענין ביי יעדן איינעם. ווייל יעדער איינער קען האבן א געוויסע תנועה פון מנוחה, דרך מנוחה, מיינט נישט מנוחה פון אפרוען זיך, מנוחה איז עס זאל זיין ביי אים די עבודת הבירורים, ביי אים זאל זיין דער מלחמה מיטן נפש הבהמית אין א מנוחה'דיגער אופן, נישט אז מען דארף נישט פירן קיין מלחמה מיט נפש הבהמית, נפש הבהמית איז נישט צוגענומען פון אונז, מיר האבן בחירה חופשית, אבער וואס? דער אופן ווי מען נעמט איבער דעם נפש הבהמית איז באופן של מנוחה. א איד וואס ער איז צוגעבונדן צו אברהם אבינו, אברהם אבינו פועל'ט ביי אים דער עומד עליהם תחת העץ, און דער רבי טייטשט עס אויף אידיש זייער געשמאק, עומד עליהם, ער איז געשטאנען איבער זיי, און ער איז געווען צוגעבונדן צו זיי, עס איז נישט ער עומד עליהם און געשטאנען געקוקט, ער איז עומד עליהם געשטאנען איבער זיי און געקוקט אויף זיי, און געווען צוגעבונדן צו זיי. פועל'ט ער ביי יעדן איינעם א געוויסן א געוויסן תנועה פון מנוחה, א געוויסע תנועה פון א העכערקייט, א געוויסע תנועה פון א רוממות, אז ער קען זיך שטעלן העכער. און בשעת ער שטעלט זיך העכער, איז אפילו בשעת ער פירט טאקע א מלחמה, ביי אונז איז טאקע בדרך מלחמה, אבער עס איז דא צוויי צדדים, מיר האבן צוויי, ווייל תניא פרק ט' רעדט צו אונז, תניא פרק ט', שני מלכים הנלחמים על עיר אחת, אבער אין וואס פאר א אופן איז די שני מלכים הנלחמים על עיר אחת, נישט באופן, ס'איז נישט די פשט, מיר האבן צוויי גלייכע דעות, אמאל הין אמאל ער, אמאל איך, ס'איז לכתחילה באופן אז ס'איז אפגעלייגט א געוויסן אלוקות בפשיטות, אזוי דער ענין. אזוי דער ענין, אלא מה, ס'איז דא, ס'איז נישט געוויסע מעכב, ס'איז א מלחמה, אבער ס'איז דא א געוויסן אפלייג, א געוויסן פשיטות וואס איז דא ביי יעדן איינעם בכל מצב שהוא, און דאס קען נישט א נברא, אפילו א נשמה מצד עצמו קען דאס נישט האבן, דאס לערנט מען אין חסידות, יא אין פרשת משפטים, כי תקנה עבד עברי, טייטשט דער אלטער רבי וואס מיינט כי תקנה עבד עברי, מיינט נישט תקנה, פירוש הפשוט גייט עס אויף יעדער אויף א איד כי תקנה, חסידות טייטשט כי תקנה רעדט דער אייבערשטער צו משה רבינו, און דו משה רבינו וועסט קונה זיין דער עבד, א עבד, וואס מיינט א עבד? עבד בהפקרא ניחא ליה, תקנה קנין גייט עס אויף אצילות, קונה, עס איז פארבונדן. משה רבינו איז קונה דער עבד עברי, ער איז פועל אפילו ביי א עבד, אפילו נשמות זענען בבחינת זרע בהמה, פועל'ט ער ביי זיי אט דער ענין פון אט דער אפלייג פון אצילות. ס'איז א מורא'דיגע ווארט. אינטערעסאנט אז אין יענע וואך איז געוועזן א שליח פון רבי'ן ר' שלמה אהרן קאזאנאווסקי, ער איז געפארן אויף א געוויסן שליחות, ער האט געטון אסאך אין רבי'ס עניינים, געפארן אויף א געוויסע שליחות, ער איז דאך א חסיד פון רבי'ן רש"ב, אן עלטערער איד, אבער האט זיך איבערגעגעבן צום רבי'ן אינגאנצן במלוא מובן המילה, ער איז צוריק געקומען ס'איז געווען פונקט יענע וואך פון פרשת וירא תשי"ג, האט ער געזאגט, איבערגעגעבן, געבעטן רבי חאדאקאוו, דער רבי איז מזכיר, זאל איבערגעבן דעם רבי'ן, אז אמאל איז ער געקומען צוריק פון א שליחות פון פריערדיגע רבי'ס צייטן, ער איז געווען א עסקן, ער פלעגט ארומפארן טון טון הפצת היהדות, הפצת החסידות, און דער פריערדיגער רבי האט אים געזאגט אז איך וועל איבערגעבן דעם דבר השליחות זאל איך איבערגעבן צום טאטן, ס'איז געווען נאך די הסתלקות פון רבי'ן רש"ב, נו, אז ער געהערט פון די פריערדיגע רבי'ן אזא ווארט, ער בעט אים דער רבי, בעט אים דער רבי אויך די זעלבע זאך, ער זאל איבערגעבן די דבר השליחות, איז דארט וואו ער דארף דאס איבערגעבן. האט אים דער רבי איבערגעזאגט רבי חאדאקאוו און האט געשריבן בשעת מעשה א רשימה פון די גאנצע פון די גאנצן ווארט, איבערגעבן דעם גאנצן תוכן. פון דעם והעמד עליהם תחת העץ ויחלו, ער האט מסיים געוועזן, אזוי ווי אברהם אבינו פועל'ט דאך אויכעט אין די מלאכים, אבער אויך זיין א ענין פון אכילת אדם, די זעלבע זאך, א שליח דארף וויסן זיין אז כאטש בעצם איז ער מוגבל, בשעת ער איז צוגעבונדן צו דעם משלח, איז דער משלח גיט אים כוחות ער זאל אויך קענען זיין למעלה מהגבלה, דאס איז געווען די נקודה. והעמד עליהם תחת העץ ויחלו, איז מילא אז אברהם אבינו גיט אונז כוחות אז כאטש. דאס האט דער רבי מוסיף געווען פאר אים. פאר אים, פאר וועם, פאר אים, יא, פאר אים צו מוסיף זיין, ס'איז געווען א ענטפער, ער האט געוואלט האבן א, זאגן א ברכה צו צו א א ווארט אויף זיין שליחות האט דער רבי צוגעלייגט, זאגט דעם ווארט, דאס איז די דאס איז אראפגעבן די תוכן תוכן פון דעם מאמר. דאס איז די נקודת הענין. די מאמר איז א מאמר ביסודו פונעם רבי'ן רש"ב, ווי דער רבי טייטשט עס אפ זייער געשמאק, און דאס איז נוגע צו יעדן איינעם פון אונז. הייבט זיך אן באלד אין חודש כסלו, לחיים לחיים, זאגן לחיים אביסל, איז אריינגעקומען זאגן לחיים. הייבט זיך באלד אין חודש כסלו. איינע פון די עניינים. לערנט אסאך אין חודש כסלו די סוגיא פון פדה בשלום נפשי, פדה בשלום נפשי מקרוב לי כי ברבים היו עמדי. דעם דעם צענדליגער מאמרים, היינט איז דא א היינט איז דא א היינט דארף נישט ארבעטן שווער, א ספר המאמרים, ספר מאמרים י"ט כסלו, אלע מלוקט אלע פדה בשלום מאמרים, די נקודה איז מיוסד ביסודו אויף דעם דעם מיטעלן רבי'ן אין שערי תשובה. אבער דער מאמר רעדט דאך יעצט פאר חודש כסלו, ס'איז נעכטן געווען די יארצייט פון ר' מיילעך צוויבל, איז דא געווען נישט נישט פאר נישט לאנג פאר חייל איז געווען דא יא, איז חייל יא, דעפענעט אלע האבן געוואוסט אז ער פאר יומא דפגרא, אין שבועות פסח ביז תמוז, ער האט זיך געדרייט אפאר וואכן פריער מיט די אלע ספרים פארבונדן יומא דפגרא, איז ער דורך שערי אורה, ארויסגעקומען די מאמרים, רבי'ס מאמרים, פאר דורכגיין גאנצע כרכים דורכגיין, פאר יעדן יום טוב, דורכגיין, אזוי דעם דארף מען לעבן. פאר חודש כסלו, ווי דאס איז היינט האט מען היינט, אויך דארף זוכן און זוכן אהין אהער, א כתב, א מאמר, היינט אלץ גיט מען אלץ אזוי כשולחן ערוך ומוכן לפני האדם, אלץ מ'דארף נאר זיך צושטעלן צו דעם ענין, דא צוגעשטעלט אלע מאמרים פון פדה בשלום, ס'גיט אן אנדער אן אנדער אור אין י"ט כסלו, אן אנדער געפיל אין חודש כסלו בכלל, א נייע געפיל אין אלע עניינים. דאס איז איינע פון די נקודות עיקריות וואס דער רבי רעדט ארום אין די מאמרים פון פדה בשלום נפשי מקרוב לי. פון איין זייט איז פדה בשלום, וואס איז פדה? ס'מאנט זיך ס'איז דא א מלחמה, אז ס'דא קיין מלחמה נישטא וואס צו פודה זיין, אבער ס'איז פדה בשלום, ס'איז א פדיה, ס'איז דאך א סתירה מיניה וביה, א פדיה בשלום. אויב ס'איז שלום דארף נישט האבן קיין פדיה, אויב ס'איז פדיה ווי קען זיין שלום, איז דאך דא א מלחמה. און דא איז דער רבי מסביר גוט, דא איז אסאך אסאך פרטים אין דעם, עומק לפנים מעומק, אבער דאס איז דער ביאור הפשוט ווי מ'רעדט אלעמאל, ס'קען זיין א פדיה בדרך של שלום, א פדיה בדרך של שלום די פשט איז, ס'איז דא א פדיה מ'פירט א מלחמה, און יעמאלט אפילו נאכדעם אז מ'האט געפירט די מלחמה, קען דאך זיין ס'איז בדרך התגברות, און אויב ס'איז בדרך התגברות איז סוף כל סוף, נו פיין, היינט בין איך האב איך מתגבר געווען און מארגן איז יענער מתגבר. דאך דאס איז די חיסרון פון בדרך מלחמה. ס'דא אבער אז ס'איז טאקע א מלחמה, יא, ס'איז דאך נישט ער איז נישט נתבטל געווארן פון זיך, אבער די מלחמה גופא איז אין א אופן פון שלום. די מלחמה גופא איז באופן אז ס'הערט זיך אן ס'איז בכלל נישטא קיין צווייטע צד. נישטא קיין צווייטע צד. בדרך כלל אז מען רעדט אט דער אט דער מדריגה, דאס איז מדריגה פון יחידה שבנפש, יחידה שבנפש איז דארטן איז בבואה דבבואה לית להו, נישטא קיין צוויי צדדים. אבער דער חידוש דא איז אז אפילו איינער, מיר האלטן נאך נישט ביי יחידה שבנפש, דאס איז זיין איז באמת לאמיתו, יא, טאקע א מלחמה. אבער וואס? בשעת מ'איז צוגעבונדן צו א נשמה פון זרע אדם, מ'איז צוגעבונדן צו הוא עומד עליהם, איז שיינט אין אונז אריין אט דער אט דער ענין פון יחידה שבנפש, יעדער איינער לפי דרגתו האט ער א געוויסן אפלייג פון אלוקות בפשיטות, א געוויסן אפלייג אז אזוי איז דער ענין, א געוויסער אפלייג אז אזוי און נישט אנדערש, נישט אפשר דא אפשר דארט. ער ווייסט אז אזוי איז דאס. אלא מה, בפועל איז די יחידה שבנפש כמות שהוא לייכט נאך נישט, און ס'דא א סדר השתלשלות, און ממילא איז דא געוויסע, איז דא אזעלכע מדריגות וואס ער דארף נאך, ער דארף נאך, ער דארף נאך מזכך זיין און מברר זיין. אבער דאס אלץ דא אין דעם א געוויסער אפשיין, א געוויסער אפלייג פון יחידה שבנפש. דא א מאמר, איינע פון די זייער געשמאקע מאמרים פון פדה בשלום, פדה בשלום תשכ"ב. דער רבי רעדט ארום זייער געשמאק אויף דער סוגיא, דאך מוז זיך אונז דא עומק לפנים מעומק פונעם גאנצן ענין, דער רבי זאגט דארט די די צוויי שורות, אז דורך דעם, טאקע מיר וואס האלטן מיר ביי פדיה בדרך שלום, אבער דורך דער רבי'ס לשון, דורך די מחשבה בענין יחידה שבנפש, און דורך די החלטה אז אלע עניינים זאלן זיין בהתאם צו די יחידה שבנפש, דאס פועל'ט א ענין פון מנוחה. דאס העלפט שוין אז די גאנצע מלחמה גייט אנדערש. אין אנדערע ווערטער די מלחמה קען זיין א פועל ממש'דיגע מלחמה, איך פיר א מלחמה, א פועל ממש, איך זאל יא עסן נישט עסן, איך זאל יא אויפשטיין נישט אויפשטיין, איך זאל יא לערנען נישט לערנען, איך זאל יא רעדן לשון הרע נישט רעדן לשון הרע. דער ווארט פון יחידה שבנפש, די פשט איז, וואס איז די שורש, פון וואנעט הייבט זיך אן די אלע עניינים? ס'איז דא א נשמה, ס'איז דא א יחידה שבנפש, און דאס איז דער אמת. און מען טראכט וועגן, און מען ווייסט דאס, און מען טראכט וועגן דעם, און מען איז מחליט אז על כל פנים ביחס וואס וויפיל אויף ווי ווייט ס'איז נוגע צו די הנהגה בפועל, וועט דאס זיין מתאים מיט יחידה שבנפש. האלטן ביי יחידה שבנפש ממש, נו, דאס איז דאך טאקע, דאס איז שייך נאר צו נשמות דאצילות, אבער ס'איז דא ווי די יחידה שבנפש דריקט זיך אויס אויך אין עניינים של מעשה. דער מעשה גופא הערט זיך אן, פארוואס טו איך דער מעשה? דאס איז אלץ א ביטוי און א אויסדרוק פון דעם עצם הנשמה. ס'איז דא א עצם הנשמה, און דארטן איז אלץ אפגעלייגט, דארטן איז אלץ אלוקות ניטא קיין ארט אויף קיין אנדערע זאך נישט. צו איך פיל דאס אין רמ"ח איברים ושס"ה גידין, קען זיין איך האלט נאך נישט ביי דעם, אבער על כל פנים בנוגע למעשה וועל איך טאקע אזוי פילן. איך וועל זיך צושטעלן. איך שטעל זיך צו. איך, על כל פנים בנוגע למעשה שטעל איך זיך צו צו אט דעם, אט דעם, צו אט דעם הנחה, אט דעם אפלייג פון אלוקות בפשיטות. דאס גיט דער רבי צו א איד. אט דער דרך מנוחה גיט אברהם אבינו ואעמוד עליהם תחת העץ ויחנו. דאס איז די נקודה. דאס דאס איז די ענין פון לערנען חסידות. לערנען חסידות, לחיים לחיים. דער חסידישער ניגון. אלע בעלי מנגנים דא? יא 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 דא יא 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 דא יא דא לחיים, לחיים. דערמאן איין ווארט. א גרויסע חלק פון דעם עולם וואס מארגן ששת ימי המעשה, נישט אלע, אבער אזוי שבת א גאנצן וואך. וועגן אכילת אדם, פארבונדן מיט אכילת שבת, דער רבי דערציילט אמאל א מעשה, געקומען א איד צום פריערדיגן רבי'ן, און געוואלט הערן אינמיטן וואך, געוואלט הערן א מאמר. יעמאלט נישט געווען קיין מאמרים אינמיטן וואך, ביים רבי'ן איז געווען מאמרים, געווען אן אנדער סדר אינגאנצן, אזוי איז געווען די י"ט כסלו, פורים, נישט געווען אינמיטן וואך א מאמר. דער פריערדיגער רבי געזאגט אז א מאמר זאגט מען נאר אויף שבת, האט ער געזאגט אז ביי אים ווען ער קומט צום רבי'ן ביי אים אזוי ווי שבת, ס'איז דאך אין זוהר תלמיד חכם מיקרי שבת, האט ער מקבל און געזאגט טאקע א מאמר, האט ער מקבל געווען דעם ענין. דרך אגב, עס איז דא א המשך פון דעם באוואוסטע המשך חסידות תש"א, ספר מאמרים תש"א, די חרב תש"א, זייער געשמאקער המשך, ער מסביר די גאנצע ברכת קריאת שמע, ויחד לבבנו, זייער געשמאקע, זייער עבודה'דיגע מאמרים. אידן וואס זוכן מאמרי עבודה לערנען די די לערנען דער המשך פון ווינטער תש"א, דער המשך האט דער פריערדיגער רבי געזאגט אין מיטן וואך יעדן דינסטאג, יעצט איז געווען תש"א אין די ערשטע יאר ווען דער פריערדיגער רבי אריין אין סעווען סעווענטי, יעמאלט אבער אין קראון הייטס איז נישט געווען קיין פרומע אידן, ס'איז געווען א ס'איז געווען טייער צו וואוינען דארטן, אלע אלע חסידים געלעבט אין בראנזוויל, איסט סייד. שבת איז געווען כמעט, ס'איז געווען א באלעבאטישע מנין, ס'איז נישט שייך זאגן א מאמר אויף שבת, ס'זאל זיין א מאמר יעדן דינסטאג ביינאכט, יעדן דינסטאג ביינאכט, אוואו איז געווען די מאמר? אין רבינ'ס צימער, דער רבי איז נאכנישט געקומען, איז דארטן וואס איז היינט דעם רבינ'ס צימער, דארטן פלעגט מען זאגן א מאמר יעדן דינסטאג ביינאכט, דאס איז די גאנצע ווינטער תש"א, נאך איז דער רבי געקומען איז נפסק געווארן דעם סדר, אזוי איז געווען די סדר במשך די גאנצע ווינטער, א מאמר יעדן דינסטאג ביינאכט, דאס איז די ווינטער חורף תש"א. כל פנים איך שיהיה איז אזוי ווען מ'קומט צום רבי'ן איז באמת שבת. אבער ווען מ'האלט נאך נישט נישט אלע האלטן ביי דער מדריגה, און במילא ביי אסאך אידן איז ששת ימי המעשה, איז א טאג, מארגן א טאג, היינט געווען א טאג, א שווערע טאג. כ'מיין שווער למעליותא מיין איך, כ'מיין וואס איז שווער? גארנישט, יגיע כפיך, על כל פנים, יגיע כפיך געווען, יא. דערמאן א ווארט, איך האב זיך דערמאנט פאר יארן, אבער ס'איז א ווארט פון רבי'ן וואס מוז דאס אריינקלאפן אין קאפ יעדער איינער ביי אונז, און איך בין מציע מ'זאל עס אפילו הערן. הערן. דאס איז דער פארברענגען כ' חשוון תשמ"א, יעמאלט געווען א מורא'דיגע פארברענגען, ס'איז יעמאלט געווען מער 120 יאר פון דעם רבי'ן רש"ב'ס יום הולדת, און מיר ווייסן דער רבי געקאכט זיך אז א ענין פון יום הולדת גייט אפילו נאך יש בגד בקבר, אפילו נאך די הסתלקות, דערציילט כמה סיפורים וועגן דעם, און ער פלעגט רעדן וועגן די קאפיטלעך אויך נאך די הסתלקות, למשל ער האט גערעדט קאפיטל ק"כ אין תשמ"א, דאס איז יעצט דער רבי רש"ב רעדט ק"כ שנה. על כל פנים האט ער דערציילט אז דאן האט ער גערעדט באריכות וועגן וועגן די מאין יבוא עזרי, גאנץ אריכות וועגן דער קאפיטל, נאך האט ער אנגעהויבן רעדן א גאנצער אריכות זייער א שארפע אז ס'איז ממש ס'איז אותיות מורא'דיגע אותיות וועגן דעם ווי ס'מאנט זיך ביי א איד אז ס'זיצן אידן ביי יעטוועדן פארברענגען, דער רבי זיצן אידן יעטוועדן פארברענגען, און ער קען זיך נישט פועל'ן אפרייסן פון דער גאנצער וועלט, און ער טראכט וועגן זיינע געשעפטן, זיינע עסקים, וואס טוט זיך אין דא, וואס טוט זיך אין יענעם געשעפט, וואס טוט זיך אין יענע זאך און דער זאך, ער קען זיך נישט פועל זיין ביי זיך אפרייסן פון די גאנצע וועלט, און מרגיש זיין אז ס'איז דא מער נישט ווי ער און דער רבי אליין, און ס'איז גארנישט נישט דא, למעלה מזמן ולמעלה ממקום. יעצט וואס מיינט למעלה מזמן למעלה ממקום? דא געטייטש, מסתכל למעלה מזמן למעלה ממקום, אוודאי מען לעבט דאך אין זמן ומקום, והא ראיה דער רבי האט געזאגט ס'איז היינט תשמ"א, און ס'איז היינט א שנת הקהל, ס'איז נישט שנת השמיטה ס'איז שנת הקהל, פאר יארן געווען שמיטה, מ' איז געווען שמיטה יעצט איז הקהל, איז בפירוש דא א זמן, און מען ווייסט וואו מען איז, און מען ווייסט וועלכע צייט דאס איז, און ס'איז יעצט שוין נאך מעריב, און מען ווייסט מען האט געדאווענט מעריב, נישט אז למעלה מהזמן, וואס מנחה מעריב שחרית, איך האלט שוין העכער פון זמן, ניין ניין ניין, ס'איז דא זמן ומקום. אבער ביחד עם זה, זייענדיג אין זמן ומקום, פועל'ן אויף זיך אויף שטיין אין א תנועה פון למעלה מזמן ומקום. אוועקגיין פון אלץ. על כל פנים, פאר אפאר מינוט. דארף זיין ביי יעדן איינעם א תנועה, זאל אריינגיין אין א צימער, און פארמאכן די אויגן, זאל פארמאכן די אויגן, לערנען א מאמר, דערמאנט די מאמר רואי חיי שרה עטרת, זייער א געשמאקע מאמר וואס רעדט זיך, פון. די חילוק פון נח און פון שרה, נחתת וסלקת, אזא גאנצע, א גאנצע סוגיא אין פרשת חיי שרה, א מאמר פון תרע"ט וואס דער רבי רש"ב האט גערעדט, א יסוד אויף א זוהר, דער ענין פון מעלה פון. פון שרה לגבי נח און לגבי אדם. על כל פנים, לערן דעם מאמר, לערן אן אנדער מאמר, אבער גיי אפאר מינוט אין א צימער און פארגעס פון אלץ, זאלסט טראכטן אז ס'איז נאר דא דיר און דעם רעבען אליין. דאס איז געווען די נקודה, זייער שארפע אותיות. און ווייטער, וואס איז נישט די פשט אז און בפירוש געפינט זיך אין וועלט, אבער ביחד עם זה האט א איד האט דער די ביידע קען זיין ביי אים ביידע תנועות הפכיות, זייענדיג אין וועלט האט ער א מעגליכקייט זיך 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 אוועקרייסן אויף הייבן העכער. און דער רבי האט געזאגט א מורא'דיגע ווארט, און דער תנועה דארף זיין על כל פנים איינמאל א וואך, על כל פנים איינמאל א וואך האט ער געזאגט, על כל פנים איינמאל א וואך דארף א איד קענען שטיין אוועקשטעלן זיך אין א מצב, ס'איז גארנישט נישט פאראנען, ס'איז קיין זאך נישט דא, פארגעסן וועגן וועגן אלע געשעפטן וואס קומען פאר, און אפילו גוטע הייליגע געשעפטן, געשעפטן שבקדושה, און פשוט צושטעלן זיך, צושטעלן זיך צו די מחשבה, טראכטן אז ס'איז נאר דא אים, ס'איז נאר דא אים, און ער איז דעם רבינ'ס א חסיד, און מער איז נישט דא. דאס איז זייער באריכות פון די ערשטע שיחה, זייער באריכות, איבערגעחזרט נאכאמאל, פון דעם זייט, פון יענער זייט, זייער געשמאק, קען דאס הערן, זייער געשמאק. בהמשך צו דעם, צו דעם קאפיטל, מאין יבוא עזרי, מסביר געווען אז מאין, פון איין זייט איז מאין יבוא עזרי, א איד האט א כח פון אין, פון צווייטן זייט איז עושה שמים וארץ, ס'איז דא א ענין פון שמים וארץ. אבער די עיקר הדגשה איז געווען אויף דער מאין יבוא עזרי, א איד האט האט איז בכח צושטעלן זיך אין א תנועה פון אין, מיר וויסן אין חסידות וואס מיינט מאין, אין איז א דרגה שלמעלה מיש, אין, אין מזל לישראל, וואס אין מזל לישראל, וואס איז מאין, פון וואנעט קומט א איד צו מאין, ווייל א איד איז טאקע האלט, קען זיך צושטעלן צו א מצב פון אין. על כל פנים איינמאל א וואך דארף זיין אט דער תנועה ביי א חסיד, על כל פנים איינמאל א וואך, זייער אינטערעסאנטע אותיות. אין אנדערע ווערטער וואס דאס מיינט איז, איך וועל אפטייטשן דאס, איך זאג ערשטנס וואס זאל איך דא, אסאך מאל ביי אונז, איך רעד איך רעד צו זיך, איך מיין נישט קיין נושא, איך רעד איך רעד צו זיך אויכעט, נישט אויכעט, איך רעד צו זיך, בקול רם. אמאל ווערט אמאל א פארברענגען ווערט אזא מצוה אנשים מלומדה אזוי, ווייס איך ס'איז דא א מנהג מען דארף, ווי זאגט היינט איז שוין דא, איז אמאל געווען ספר המנהגים, היינט איז שוין דא מערערע מערערע. מער בפרטיות מפורט יעדן יומא דפגרא יעדן טאג וואס מ'דארף טון וועלכע וועלכע תפילות מ'דארף זאגן ווען מ'דארף פארברענגען און יעדע לפרטים ופרטי פרטים. ס'ווערט אמאל חס ושלום אזא מצוות אנשים מלומדה'דיגע תנועה, פיין, פארברענגען, פארברענגען, שוין דא אויפן וואנט ווייסט מען שוין ווען זיינע פארברענגען וועלכן טאג און וועלכן ווי עט זיין. פיין, אבער וואס איז מארגן? גייט מען ווייטער צוריק, חזר לישנא, ווייטער געפארן. אוודאי, א פארברענגען איז א גוטע זאך, א הייליגע זאך, ס'איז זיצן אידן צוזאמען, אפילו שטייט אין אגרת הקודש, אפילו מ'רעדט נישט קיין דברי תורה, די עצם עצם זיין ביי פארברענגען פועל'ט, יעדער איז ביים רבי'ן געווען, האט געהערט טאמער א איינער א חסיד קומט זיצן צווישן חסידים איז געווען זייער שארפע ווערטער אויף דעם, אבער חס ושלום זאל נישט אריינפאלן ביי אונז אזא מצוות אנשים מלומדה'דיגע תנועה. חס ושלום. אפילו מען ווייסט אז איך קען עס אמאל מיינט מען א פארברענג איך זיצן זיין א בלי גבול בלי גבול זיצן עס א גאנצע שמחת תורה א גאנצע נאכט א גאנצן טאג יא יעמאלט וועט מען אנקומען דארטן איך ווייס אין גאר הויכע מדריגות יעדער איינער ווייסט אז מארגן גייט ער ס'איז א טאג ס'איז א תמידים כסדרם ער קען נישט שטיין אין א תנועה יעצט פון מוספים כהלכתם. ריכטיג. דערפאר איז וואס? מיר קענען נישט שטיין אין א תנועה פון מוספים כהלכתם אפשר אין זמן, ווייל ס'איז זאפארט מוגבל אין מקום וזמן, אבער בנפש דארף מען זיך שטעלן אין א תנועה פון מוספים, דארף מען זיך שטעלן העכער, דאס איז א חסידישע פארברענג. א חסידישע פארברענגען איז וואס מ'הייבט זיך אויף אביסעלע, מ'הייבט זיך אויף, ווארעמט זיך אן, מ'דערנענטערט זיך, דערנענטערט זיך צו צו דער נקודה, יא. ר' מענדל פוטערפאס געהאט זייער געשמאקע הגדרה וואס וואס איז א חסידישע פארברענגען, וואס איז א חסידישע פארברענגען, יעדער איינער האט ביי זיך אין הארץ א ליכטיגע ווינקל, און ביי א פארברענגען איז צו געפינען אט די ליכטיגע ווינקעלעך וואס מ'האט אין הארץ און זיי און זיי אויפלייכטן און זיי באלייכטן, דאס איז א חסידישע פארברענגען. ממילא נישט אלעמאל מעסט זיך דאס אין זמן, און נישט אלעמאל מעסט זיך דאס וואס גייט זיין מארגן, מארגן איז דאך נישט קיין יום טוב. זאל חס ושלום נישט ווערן א מצוות אנשים מלומדה. מ'קען אמאל מיינען לחיים לחיים. בפרט ווי דער רבי זאגט אז ס'זאל זיין על כל פנים איינמאל א וואך, און דאס מיינט די מחשבה בענין היחידה, מ'זאל נישט פארגעסן ווער מיר זענען. אמאל ווערט א מענטש פארקאכט אין די פרטים, און קען פארגעסן דער שני, ווי שטייט, די שני חיי שרה, די היינטיגע פרשה, איינע פון די זאכן וואס רעדט זיך באריכות אין חסידות, שבע שנים. עשרים שנה, מאה שנה, עשרים שנה, שני חיי שרה. וואס איז שני חיי שרה? ס'איז דא די כלל, פון וואנעט ס'קומען די פרטים. ס'איז דא די פרטים מאה, שעשרים, שבע, ס'איז דא אבער די כלל, די נקודה פון אלץ. און דאס איז די פשט, די מחשבה בענין היחיד. אויף טראכטן ווער מיר זענען, וואס מיר זענען, אפילו אז ס'איז געווען כמה פרטים במשך די לעצטע תקופה וואס איז נישט געווען אינגאנצן כדבעי, דאס נעמט נישט אוועק פון דער אמיתית הענין, נעמט נישט אוועק פון די יחידה שבנפש, און אפילו ס'איז יא געווען כדבעי, דארף מען נאכאמאל מחדש מעורר זיין די נשמה, מעורר זיין די שייכות צו די כוונה עליונה, מעורר זיין די שייכות צו דעם רעבן, זאל נאכאמאל אפפרישן זיך, ס'איז נישט קיין זאך וואס קומט אפילו ווען מ'רעדט אין תניא פרק מ"ב, וואו ער זאגט דארטן אז מ'דארף נישט האבן, מ'רעדט וועגן יראה, דארף מען נישט האבן א התבוננות השעה גדולה יעדן מאל, בשעת ס'איז דא דער התבוננות שעה גדולה איז נאכדעם אפילו ער דערמאנט זיך וועט אויך זיין גענוג, אבער על כל פנים ער דארף זיך מזמן לזמן דארף ער האבן א על כל פנים דערמאנען זיך, עס איז גענוג איין מאל זיין א התבוננות שעה גדולה, דאס איז די ערשטע מאל אויף אריינקלאפן אין קאפ, אבער ביחד עם זה מוז מען מזמן לזמן נאכאמאל מתבונן זיין זיך על כל פנים לזמן קצר, אזוי איז ער מסביר נקודת העבודה, אזוי טייטשט ער איין פשט אין תניא פרק מ"ב. איז אויף זיין, און ס'איז טאקע נישט פארבונדן מיט ווי ער רעדט דארטן בארוכה, ס'איז נישט פארבונדן מיט דאווענען, ס'קען זיין אפילו נישט בשעת התפילה. אבער איך שיהיה, ס'דארף זיין אט דער תנועה ביי יעדן איינעם פון אונז, מילא זאל חס ושלום נישט אריינפאלן אין א מצות אנשים מלומדה'דיגע תנועה, אזוי איז די סדר, ווילן זיין מ'דארף בלייבן פריש, און ווי בלייבט מען פריש? ווי בלייבט מען פריש? אז מען דערמאנט זיך, אז מען דערמאנט זיך, מען שטעלט זיך אוועק אין א תנועה, מען לאזט די יחידה שבנפש אריינשיינען, מען האט א נשמה, ועומד עליהם תחת העץ, און דער רבי גיט אונז כוחות, און מען לערנט חסידות, יעדן ווארט חסידות גיט כוחות בלי גבול, און יעדן ווארט חסידות גיט כוחות דורך און דורך, פון למעלה למעלה ביז למטה מטה, למרות, למרות מיר פירן טאקע א מלחמה, ס'איז טאקע מיר האבן נאכנישט נאכנישט פטור געווארן פון נפש הבהמית, אבער חסידות איז אונז מחיה, מיר צוטראגן זיך צו די נקודה פון חסידות, וואס חסידות וויל, טראכטן צו מיר זענען טאקע דאס, מיר טאקע פירן זיך בהתאם צו דער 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 תביעה פון חסידות, און דאס דאס איז דער ענין פון פון דאס איז דער ענין פון א חסידישע פארברענג. וואס מיר ברענגען במילא ביז אפילו אמאל איז דאך ס'כאפט אז אינמיטן וואך אינמיטן א מאנטאג אינמיטן א מיטוואך פארקערט אמאל קען זיין אז דווקא ווי מ'זאגט דווקא א תמידים כסדרם'דיגע פארברענגען קען אמאל פועל זיין אפילו מער ווי א אזוי ווי ס'איז מ'שטייט העכער פארקערט אמאל זייענדיג אין זמן ומקום זייענדיג אינמיטן א ווי מ'זאגט א פשוט'ן מיטוואך אינמיטן א טאג אינמיטן א וואך מ'שטעלט אפ אלע געשעפטן מ'גייט אריין אין א צימער, מ'גייט אריין אין א בית מדרש, מ'זיצט צוזאמען חסידים, און מ'טראכט, מ'טראכט וועגן, וועגן למה ירדה הנשמה לגוף, מ'טראכט וועגן דעם נשמה שנתת בי טהורה היא, און מ'לאזט די יחידה, מ'באלייכט די ליכטיגע ווינקעלעך, און מ'לאזט די חסידישע, די חסיד, מ'לאזט די יחידה שבנפש אריינשיינען, און דערנאך. ביזן קומענדיגע פארברענג. אזוי איז די סדר הדברים. על כל פנים איינמאל א וואך אדער עפעס. וואס מיינט איינמאל א וואך? וואס? וואס מיינט איינמאל א וואך? ס'איז א התבוננות? מ'דארף דאך עפעס. איך קען אייך נישט זאגן וואס מען דארף טון. איך קען אייך נישט אוועקשטעלן. וואס? דארט אין תניא וואס מ'האט דערמאנט שטייט איינמאל א טאג, אנפאנג טאג. יא. נישטא קיין, דער אלטער רבי אליין זאגט נישטא קיין כללים, יש נפש זכה בטבעה, דער אלטער רבי אליין זאגט נישטא קיין כללים, וואס? ער רעדט פון יש נפש זכה ווי לאנג ס'גייט נעמען די איינמאל א טאג, אבער איינמאל א טאג מוז ער זיך געוואוינען. ער זאגט ס'דארף זיין איינמאל דארף זיין א לאנגער התבוננות. איינמאל די אנפאנג טאג. וואס? אנפאנג טאג דארף זיין א לאנגע התבוננות. נישט נאר בכלל, נישט נאר בכלל. אזוי דוכט זיך מיר, זאג מיר קונטרס העבודה, אזוי טייטשט ער אריין, אזוי געדענקט זיך מיר, אזוי געדענקט זיך מיר. לחיים לחיים לחיים. לחיים לחיים. דאס איז א מחשבה בענין היחידה. כ'הער נישט, יא. וואס האט דער צדיק אונז צוגעגעבן? קאכט זיך זיין תורה, וואס וואלט ווען געווען ווען ער האט נישט דא געווען? וואס דארפסטו מער ווי דעם? א התבוננות מאכט אלע וואס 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 האט דער רבי אונז צוגעגעבן? וואס האט דער רבי רש"ב אונז צוגעגעבן? חיים חיים. סמך ו' און אן עין בית און אן א רנ"ט און אן א תרס ווייסט דאס איז ריכטיג, מ'דארף צולייגן נאך א וויכטיגע נאך א פרט בנוגע דעם ענין, יא. דער אמת איז, יא, לחיים לחיים, דער רב דערמאנט אז ווען עס קומט די יום הולדת פון א צדיק דארף מען טראכטן וואס האט דער צדיק צוגעגעבן אין וועלט. חסידות שטייט, זכותו יגן עלינו, וואס מיינט זכותו? לשון זכות, יעדער צדיק האט א געוויסן איידלקייט וואס האט אריינגעבראכט אין וועלט, א געוויסן זיכוך. דאס איז די זכותו יגן עלינו. איז ווי דערמאנט פריער, יא, דא געוויסע המשכים און די גאנצע סדר, דער גאנצער די אופן, די אופן פון אמירת החסידות און התפשטות החסידות וואס איז געוועזן, וואס איז געוועזן דעם רבי'ן רש"ב. אינטערעסאנטע זאך, איך ווייס נישט די עולם האט דאס באמערקט, נישט אריינגיין יעצט אין די ביאור הדברים, אבער עס איז אוועקגעשטעלט אז יעדער יעדער רבי האט א געוויסן צורה אויף די שער בלעטל, דעם אלטן רבינ'ס צורה, דעם מיטן, לפי דעם קען יעדער קוקן אין אלע ספרים. זיי האבן עס אליינס געמאכט? וואס הייסט? אלץ מיט כוונה, דער פריערדיגער רבי האט דאס אוועקגעשטעלט, יא. אבער דער רבי'ס שער בלעטל האט דער רבי זעלבע שער בלעטל אזוי ווי דער רבי רש"ב, אזוי האט דער פריערדיגער רבי געזאגט אז ער זאל מאכן די זעלבע שער בלעטל. פירושים, יעצט נישט אריינגיין אין דעם ווייל ווייל דאס איז נישט זאכן וואס זענען שייך צו אונז, אבער אזוי איז דער ענין. אוודאי ס'רעדט זיך דאך וועגן המשכים, אלע עניינים, דער רמב"ם פון חסידות, דער לשון איז אין חובת הלבבות פון חסידות, אסאך לשונות וואס דער פריערדיגער רבי האט געזאגט אויפן רבי'ן רש"ב. אבער אוועקשטעלן דעם ענין, פשט כאפט אזוי, וואס וואס איז געווען דער רבי רש"ב'ס חידוש אין חסידות? וואס איז געווען דער חידוש אין דרך החסידות? דער רבי האט עס אמאל מסביר געוועזן אין א אין א אין א פארברענגען פון כ' חשוון, מיר רעדן דאך יעדן ווארט מדויק, ס'נישטא אזא זאך א ווארט, אפילו א בדרך אגב'דיגע ווארט. האט ער געזאגט אז מען ווייסט פאר די הסתלקות פון רבי'ן רש"ב האט ער געזאגט בזה הלשון, איך גיי אין הימל און די כתבים לאז איך אייך. געפרעגט וואס איז דער לשון די כתבים לאז? אויב מען וויל נוצן לשון הגמרא, ווי לשון הגמרא מסכת שבת, יהבית. אנא נפשי כתבית יהבית, וואס מיינט יהבית? איך גיב, נישט איך לאז. וואס מיינט איך לאז? און געבן און לאזן איז צוויי עניינים הפכיים, ווייל געבן מיינט איך גיב דיר, ס'איז מתייחס לנותן. לאז מיינט איך לייג אויפן טיש, דו קענסט נעמען, אז דו ווילסט קענסטו עס נעמען. און לכאורה געבן איז א שטארקערער ענין ווי לאזן, וואס מיינט לאזן? וואס האט ער נישט גענוצט דעם לשון וואס די גמרא זאגט, יהבית? ער האט מסביר געווען א מורא'דיגע ביאור, נישט סתם א ווארט, דעם ווארט, יענע ווארט. דער טייטש פון לאז, אזוי ווי מען ווייס אז געלערנט, יש געלערנט אין די שיעורים אין תניא, אז בשעת בשעת פטירתו פון א צדיק איז כל מעשיו תורתו ועבודתו אשר עבד בה כל ימי חייו איז שטייט אין א התגלות ביום הסתלקותו, איז ביום ההסתלקות איז געשטאנען יעמאלט בהתגלות דעם גאנצן נקודה פון וואס ער האט אויפגעטון, און דאס איז לאז איך אייך. וואס איך וויל גיב און לאז. מען קען געבן א זאך, אבער גיב א זאך איז אלץ מתייחס להנותן, ס'איז נישט קיין ענין פון דעם מקבל. נותן גיט. לאז מיינט, איך לייג אוועק אויפן טיש, דו ווילסט עס האבן, דארפסטו הארעווען, און דו דארפסט עס אויפנעמען, און דו דארפסט עס נעמען מיט דיינע כלים ביז ס'זאל ווערן דיינע. די גאנצע ענין פון לימוד, די חידוש פון לימוד החסידות פון רבי'ן רש"ב איז געוועזן אז מ'זאל קענען נעמען חסידות, נישט נאר ער האט געגעבן, ער האט געלאזן. מ'גיט א זאך די פשט איז, מ'איז דיר מסביר אן ענין, און קען זיין האסט עס פארשטאנען, אבער האסט פארשטאנען ווייל א צווייטער האט דיר מסביר געוועזן, האסט זייער א גוטן ראש ישיבה, ער האט געהאט א גוטן שיעור, און האסט פארשטאנען וואס ער זאגט דיר. און קענסט אפילו איבערחזר'ן, אבער זאגן ס'איז איך האב עס קונה געווען, זאגן אז איך פיל בשעת מעשה, נישטא קיין אנדערע וועג צו לערנען די גמרא, אט אזוי, דאס איז די פשט, אט דאס איז די פשט, נישטא קיין אנדערע פשט, ניין, איך אזא שיינע פשט, איך מוז לערנען דווקא ווי רבי שמעון לערנט, איך לערן ווי רבי ראובן לערנט, יא, איך לערן ווי דער לערנט, יענער לערנט, יא, ס'דא אזויפיל דרכים צו לערנען, איך לערן דורך דעם, יא, יעדער איינער, יא, ס'איז שיין, ווי זאגט מען, ער זאגט גוט, אזוי זאגט מען, ער זאגט גוט. וואס איז ער זאגט גוט? ער האט א שיינע גמ' און יענער זאגט אויכעט גוט, נישט קיין סתירה, די שבעים פנים לתורה. נאך פאראנען אז בשעת דאס אז מען גיט דיר א זאך, בשעת דו נעמסט א זאך, דו האסט פארשטאנען א געוויסן ענין, און דו ביסט צוגעקומען אליין מוכיח און אליין אליין מכריח געווען און מוכיח געווען אזוי איז דער ענין, יא, אלע ווייסן אז בשעת מען הארעוועט אויף א סוגיא, יא, און מ'איז צוגעקומען צו א געוויסן פארשטאנד וואס רש"י מיינט, דאס מיינט, זאגסט נישט יעפס, ס'איז א שיינע גמ', איך זאג גוט, נישט איך זאג גוט, ביי דיר קומט אזוי איז טאקע די פשט, האסט אזוי געהארעוועט און אזוי מכריח געווען פון אלע זייטן, האמת מסכים עצמו מכל צד, ביסטו צוגעקומען צו א מסקנא אזוי דער ענין, און טאמער איינער זאגט אנדערש, ס'לייגט זיך, אט אזוי די פשט, אט אזוי די פשט, אזוי מוז מען זאגן, אזוי מוז מען זאגן. אזוי מוז מען זאגן. א. א קצת. אט אזוי ווי מיר זאגן אין א פשוט'ע חשבון, יא, אז איינער וועט זאגן צוויי און צוויי איז פיר, ווייל איינער האט דאס געזאגט. פשוט אזוי. און דאס איז אין פשוט'ע חשבונות. און אזוי קען אויך זיין אין שכל. אין חסידות איז די זעלבע זאך אויך. ביזן רבי'ן רש"ב, פארשטייט זיך געווען נישט אדורך אלע מדריגות, ס'איז געווען פארשטייט זיך אין דעם גופא איז געווען פארשידענע אופנים, דער אופן פון נקודה, דער אופן פון מיטעלן רבי האט מער מרחיב געווען און נאך מער מרחיב געווען, און צמח צדק האט שוין גענוצט אפילו אותיות פון נגלה און מיט דרושים און מיט מדרשים, אבער סוף כל סוף איז אלץ געווען כאילו נאר א העכערער ענין. עפעס העכער פון שכל אנושי, מען האט אונז געגעבן חסידות, און געגעבן באופן מען קען פארשטיין. דער רבי רש"ב האט געלאזט חסידות, ער האט געוואלט אז מען זאל פשוט לערנען און הארעווען אויף דעם, אזוי ווי דער לשון איז הארעווען אזוי ווי אין א סוגיא אין נגלה, אזוי שרייבט דער רבי רש"ב בקונטרס עץ החיים, דער רבי האט דאס געטיילט בידו הקדושה צו יעדן איינעם. וואס מיינט דאס? מען זאל לערנען חסידות, אזוי דאס איז דער לשון פון וואס דער רבי רש"ב שרייבט. ביים רבי'ן איז געווען אויכעט א לשון הרגיל, מען זאל לערנען חסידות ווי נגלה און נגלה ווי חסידות. וואס מיינט לערנען חסידות ווי נגלה, נגלה ווי חסידות? וואס מיינט דאס? לערנען נגלה ווי חסידות פארשטייט מען. פשט איז אז מען דארף לערנען נגלה, דאס איז א הייליגע זאך, לערנען מיט א קדושה, מיט א טהרה, און עס איז נישט נאר א ענין שכלי גלאט אזוי אין די וועלט אריין, לערנען מיט די זעלבע מיט די זעלבע הרגש אלוקי אזוי ווי מען לערנט חסידות. אבער וואס מיינט לערנען חסידות ווי נגלה? וואס מיינט דאס? וואס איז די פשט? אזוי ווי מען לערנט נגלה, א נארמאלער מענטש ער לערנט ער לערנט א תוספות, יא, ער וויל פארשטיין, און פארשטיין מיינט ער זאל זיין מונח בשכלו, ער קען ער זאגט נישט איך הער וואס רבינו תם זאגט, איך הער וואס ער זאגט, דאס הייסט נישט געלערנט, אוודאי איך מיין אז מען לערנט לגירסא לערנט מען אזוי, מען לערנט בשיטות לערנט מען אזוי, אבער א מענטש וואס האט נישט וואס וויל באמת פארשטיין, איז ער טראכט און טראכט ביז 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 ער דערהערט דעם ענין, ביז ער דערהערט דעם ענין. ער הארעוועט, ער וויל פארשטיין, און ער זאל טאקע קענען פארשטיין בשכלו הוא. טאקע איז די לשון אין חסידות, דער אלטער רבי זאגט, אוודאי אינו דומה, אז דו לערנסט א תוספות, אינו דומה דיין פארשטאנד אין דעם תוספות צו די השכלה פון דער ר"י בעל התוספות, כמובן אז דער ר"י בעל התוספות האט פארשטאנען דעם תוספות אסאך מער ווי מיר פארשטייען דעם תוספות, אבער על כל פנים יעדער איינער בדרגתו נעמט ער דעם תוספות. אט אזוי דארף מען לערנען חסידות. דאס איז דער חידוש. אוודאי פון דעם איז געווארן די אלע די ספר פון אלע המשכים, אבער די ווארט איז אוועקשטעלן לאזן חסידות, זאל הארעווען אין חסידות אזוי ווי אין נגלה, זאל לערנען חסידות ווי א לימוד אפאר שעה א טאג, און לערנען, לערנען, און ממילא כדי צו פארשטיין דארף מען טאקע ברענגען משלים, און אסאך משלים, און דוגמאות, און דאס מוכיח זיין, און ראיות, נישט נאר נישט נאר זאגן דעם ענין, נאר טאקע פארשטיין דעם ענין. און פארשטיין בשכל אנושי. שכל אנושי, אזוי ווי מען פארשטייט להבדיל נישט להבדיל, אזוי ווי מען פארשטייט אז וואס מיט מודה במקצת, פארשטייט וואס מיט מאה און אין לך בידי אלא חמישים, אזוי זאל זיך אפלייגן ענין חסידות. כמובן איז אסאך שווערער, ווייל חסידות איז א הפשטה'דיגע ענין, א הפשטה'דיגע מושגים, און ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, ס'איז אסאך מער, אסאך, ס'איז אסאך מער איידעלער, ס'איז אסאך, ס'איז אסאך שווערער, ס'מאנט אסאך מער יגיעה, אבער אויף דעם האט דער רבי רש"ב איינגעלייגט דעם גאנצן סדר פון סיי ווי ער האט געזאגט חסידות, און סיי ווי ער האט אוועקגעשטעלט די סדר פון לימוד החסידות, אפילו ווען ס'איז געוועזן אמאל, ווער ווער ווען היינט איז דאך אלץ אפגעדרוקט די אלע די סדר פון דברי דברי הימים ההם, בשעת מ'זאגט ס'שטייט למשל צמח צדק האט געהאט, שטייט דא א לשון 100,000 א ריבוי מופלג פון חסידים, וואס מיינט פשט א ריבוי מופלג פון חסידים, וואס איז געוועזן? אלע האבן געלערנט חסידות? די טייטש פון א חסיד יעמאלט געווען אז ער דאווענט די נוסח פון נוסח הארי, ער שיקט מעמד מעמדות צו דעם רעבן מזמן לזמן, און כ'ווייס איינמאל אין אפאר יאר, כ'ווייס אין פינף צען יאר פארט ער צום רעבן אויב ער קען, און ס'איז געקומען א שדר, געקומען א שליח פונעם רעבן, פון צמח צדק, פון מיטעלן רעבן ארומפארן, און רבי הלל פלעגט ארומפארן, למשל זאגן א מאמר, און געהערט, געקומען הערן א הייליגע ווארט, און נאכדעם האט מען איבערגעגעבן צו א צעטל צו א בריוו פון רבי'ן, דאס איז געווען א דאס איז געווען א פשוט'ער חסיד וואס האט געלעבט אין א שטעטל, דאס איז געווען די סדר. די חסידים בעלי צורה האבן זיי געהארעוועט אלץ וואס מיר זאגן איבער פון חסידים וואס איז געווען בימים ההם וואס האבן געהארעוועט און געלערנט און קאכט זיך יש מאין און אלול און אחדות השם און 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 דבר השם און התהוות כל רגע, דאס איז חסידים בעלי צורה. ס'איז געווען משכילים אין חסידות, דאס האבן זיי געטון א גאנצן טאג, אבער סתם די אלע הונדערטער טויזנטער חסידים זענען געווען אנשים פשוטים ביותר, וואס האבן זענען געווען מקושר אין א געוויסן אופן צו דעם צו דעם צו צו דעם רבי'ן וואס איז יעמאלט געווען, דאס איז געווען די סדר. געגאנגען מיט א קאפאטע שבת. וואס? געגאנגען מיט א קאפאטע שבת. יא, איך ווייס דאס איז געווען מער, עס איז געווען נישט נאר אן ענין פון לבושים, עס איז זיכער געוועזן, נישט לבושים, געהאט א, ווייס איך וויאזוי, יא. ס'איז געווען דאס איז דאס איז געווען דער קשר. ביים רבי רש"ב, ער האט אויפגעשטעלט א נייע סוג לימוד, היינט איז געווארן אזוי פשוט, היינט איז אלע לערנען חסידות, יעדער איינער ווייסט, נישטא קיין, די מושג איז יעדער איינער פון קינדווייז אן, איך געדענק אמאל, ס'איז געוועזן א פארברענגען, דער רבי האט גערעדט וועגן אן אנדערע זאך אינגאנצן, ס'איז יעצט נישט נוגע דעם מאמענט, ער האט ארויסברענגען וועגן דעם אז יעדער רבי האט געהאט מחדש געווען א נייע חידוש. און מען ווערט איינגעוואוינט צו דעם און מען מיינט אז יא ס'איז נארמאל, אבער בשעתו איז געווען אינגאנצן נישט נארמאל, סא בשעת דער רבי רש"ב האט מייסד געווען א ישיבה וואס מען לערנט חסידות פיר שעה א טאג, ווען עלטערע חסידים וואס האבן געקוקט אויף דעם פונקט אזוי ווי תלמידי המגיד האבן געהאט טענות אויפן אלטן רעבן, און ר' פנחס קאריצער האט געזאגט אשתפוחין אבני קודש בריש כל חוצות, איז אזוי האבן די עלטערע חסידים פון רבי מהר"ש געקוקט אויף דעם רבי רש"ב, וואס הייסט דאס? מען גייט לערנען חסידות דא אינגלעך פופצן יאר, זעכצן יאר לערנען חסידות פיר שעה א טאג? דאס איז א הייליגע זאך, דאס זאל מען לערנען, האבן עפעס א שטיקל בעל בעל מדרגה, עפעס וואס, א שטיקל בעל צורה, יעדער איינער מען לערנט חסידות אזוי ווי אזוי ווי מען לערנט א גמרא. ס'איז געווען עפעס א גרויסע חידוש. ס'דערציילט אמאל א געשמאקע מעשה, ס'איז דא. ס'איז דא א המשך פון שבועות תרנ"ו, זייער א געשמאקער המשך, ועשית חג שבועות, און דא רעדט זיך די ענין פון שם הוויה, און דער עיקר חידוש וואס ער איז דארט מחדש, אז ס'איז פונקט אזוי ווי ס'איז דא שם הוויה אין סדר השתלשלות, איז דא שם הוויה אין עצמות אויכעט, נישט נוגע, ס'איז דא אויכעט שם, הוא ושמו בלבד, יא, ס'איז א מדרש, ס'איז דא אויכעט שם אין עצמות, דאס מסביר באריכות דאס מער. געוועזן יעמאלט א יונגערמאן געהייסן ר' פייוויש זלמאנאוו, און ער איז געווען א חוזר, און ער האט גע'חזר'ט דעם מאמר, גע'חזר'ט, ס'איז א חזרה, איז צוגעקומען אן עלטערער חסיד, אז אינמיטן וואס ער חזר'ט דעם מאמר האט ער אויסגעשריען בקולות, בקולי קולות, וואס הייסט? א יונגערמאן שטעלט זיך זעצט זיך חזר'ן אזעלכע עניינים פון שם הוויה שבעצמות, וואס טוט זיך דא? דאס איז זאכן וואס נישט עפעס יעדער איינער קען רעדן וועגן דעם, עס איז שם הוויה אין עצמות, וואס מיינט דאס? און א יונגערמאן זיצט און חזר'ט דאס, ארויסברענגען אפילו ביי חסידים וואס איז יא געווען חסידים וואס האבן שוין יא געלערנט חסידות, אבער עס איז גוט עפעס אז האבן א שייכות, נישט יעדער יונגערמאנטשיקל קען אנהייבן אזוי חזר'ן חסידות, באט אזוי איז געווען מופרך דעם ענין. היינט איז א נארמאלע זאך, יעדער איינער קען לערנען תניא מיט חסידות, מיט מיט מבוארת, מיט א מיט סמך ו', אלעס איז אפגעשריבן, אויסגעשריבן, יעדער קען זיך אוועקזעצן און לערנען. פארוואס, וואס איז טאקע, וואס איז טאקע, וואס האט וואס האט טאקע דער רבי רש"ב דאס געוואלט? וואס וואס האט ער געוואלט, וואס איז דא געווען דעם דער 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 תוכן הדבר? געזוכט מאכן מער חסידים פשוט, עס זאל זיין נישט גענוג, מער חסידים, מער אידן זאלן לערנען חסידות, זיין מער מער. דא א כוונה אין דעם. דא איז דא צוויי. איך פארשטיי נישט פארוואס האט מען עס פארדעם נישט געלערנט. מצות ידיעת השם איז ביי די פופצן אנדערש ווי ביי די זיבעציג? ס'איז מצות ידיעת השם דארף מען וויסן דעם אייבערשטן. ריכטיג. וואס נישט פאר די בעל שם וואס איז פאר די בעל שם טוב געווען? מ'האט געלערנט תורה, מ'האט געלערנט וואס מ'האט געלערנט. אפילו וואס מ'האט געלערנט איז געווען מער אין א אופן וואס דער רבי זאגט און מען פארשטייט וואס ער זאגט, דאס איז, מען פארשטייט וואס דער רבי זאגט, אפילו היינט נעמט א מאמר אין תורה אור, מען קען עס, נעמט א מאמר אין תורה אור, מען פארשטייט, מען קען פארשטיין וואס ער וואס עס שטייט, אבער די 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 געפיל איז, איך לערן א הייליגע ווארט, און איך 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 פרוביר פארשטיין וואס דער אלטער רבי וואס. דאס איז עכט פוילישע מעשה, דאס איז סקווער, מאור עינים איז סקווער, איך כאפ נישט וואס, דאס איז ממש אזוי, שאקלט זיך מיט נאסע פיאות, דאס איז, איך מיין דאס. חבד, כ'מיין וואס? תורה אור, אלטער רבי האט מסביר געווען. אבער ער דארף, ער דארף אבער הארעווען אין דעם, נאך מען זאל אנהייבן ביי די זעכציג דארף ער אנהייבן צו פארשטיין, ער דארף אנהייבן פון קליינווייז אן און הארעווען און לערנען. ניין, ביז ווייטער. ניין, דאס וואס איז געווען חבד? חבד איז געווען אז וואס? אז. ווייל אלטער רבי האט גערעדט, אלטער רבי האט גערעדט אלוקות מיט הבנה והשגה, ער האט גערעדט הבנה והשגה, אבער די הבנה והשגה איז פארוואס זאלן עס אינגעלייט נישט קענען לערנען? פארוואס זאלן עס. וואס איז נישט קענען? פארוואס זאלן זיי עס נישט לערנען? נישט קיין ווארט אין עידזש. דאס איז געווען, דאס איז עפעס א העכערע זאך, עפעס א העכערע ענין, העכערע ענין. זיי מוזן האבן די הרגשה פון לערנען חסידות. וואס? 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 זיי מער דערהויבן פון דעם. אקעי, אקעי. ניין, אבער אויב די, אויב אויב מ'לייגט אלעס אריין אין ידיעת השם, מצוות פון ידיעת השם, איז עס א מצוה, א מצוה. איך וועל אייך ענטפערן, איך וועל אייך, איך וועל אייך ענטפערן, איך וועל אייך ענטפערן מיט א מעשה, איך וועל ענטפערן מיט א מעשה. ענטפערן מיט א מעשה. אמאל איז געווען געקומען א בחור, געלערנט שער היחוד והאמונה, ער איז צוגעקומען צו כאטשע פייגין, און ער האט געפרעגט, איך פארשטיי נישט, דער אלטער רבי איז אזוי מוכיח מיט שכל אנושי, אז מען מוז זאגן אז דבר השם איז מהווה בכל רגע, ווי איז פאר די בעל שם טוב געווען אזעלכע וואס האבן נישט געהאלטן פון דעם? ס'איז דא אזעלכע שיטות וואס האלטן נישט פון דעם חידוש, ווי קען דאס זיין? האט דער מחדש געזאגט, דאס איז גופא די חידוש פון דעם בעל שם טוב, פון דעם אלטן רעבן, ער האט דיר אזוי מסביר געווען דעם ענין אז דו קענסט נישט פארשטיין ווי האט מען געטראכט פאר דער בעל שם טוב. דער אלטער רבי איז אזוי מסביר מיט אזעלכע הוכחות שכליות אז ס'מוז אזוי זיין, איך קען נישט פארשטיין ווי ווי טחמו מראות עיניהם. אבער ס'איז דאך געווען א מצב טחמו מראות עיניהם. אט דאס גופא מיר זיצן דא און מיר פארשטייען נישט ווי האט א חסיד פון רבי פון צמח צדק ווי האט ער ווי האט ער מקיים ידיעת השם. אט דאס גופא, אט דאס גופא די חידוש פון דער רבי רש"ב. אט דאס גופא מ'פארשטייט נישט ווי א חסיד פון צמח האט נישט געקענט פארשטיין אור התורה, נישט פארשטיין וואס טוט זיך דארט. יא. דאס דאס אליין אז מיר זיצן היינט און חסידות איז אזוי, מיר פילן אזא שייכות און מיר פילן ווי שייך אן דעם, און ס'איז אזוי שייך צו פארשטיין און ס'איז אזוי מובן ומושג, אט דאס גופא דער חידוש, אט דאס גופא איז א חלק פון דער ירידה פון דער חיבור פון עליון מיט תחתון וואס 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 אויפגעטון. אט דאס גופא דער חידוש. מיר פארשטייען נישט ווי קען זיין אנדערש. דער רבי רש"ב איז אויך געווען הגבלות, נישט יעדער איד קען קענען תורה כתמימות. וואס הייסט? גוט, איך רעד יעצט וועגן לימוד החסידות, מ'קען נישט, מ'קען נישט, וואס אויף איין פאל, על רגל אחת אדורכגיין אדורכגיין די גאנצע סוגיא פון רבי רש"ב וואלט אונז אויך נישט געהאט קיין שייכות. וואס? דער רבי רש"ב אליין וואלט אונז אויך נישט געהאט קיין שייכות. איך רעד, מיר איך רעד יעצט וועגן די ענין ואופן פון לימוד החסידות. לימוד החסידות קענסט קוקן היום יום, די ערשטע פון די ערשטע היום יום'ס, און ער זאגט דארטן בפירוש אז אלע פון זיינע חסידות, סיי פון תומכי תמימים און סיי חסידים וואס האבן נישט געלערנט, אזוי איז ער מסביר. תמימים זאלן לערנען מער חסידות, דאס שטייט דארט, חסידים זאלן לערנען שני וחמישי און שבת, און א תמים יעדן טאג, דאס איז די לשון וואס שטייט אין היום יום. דו זאגסט נאך א זאך, גוט, מ'קען גיבן על רגל אחת גאנץ כל התורה כולה, כ'מיין יעצט לערנען לערנען די. יעצט ווייסט מען נאר פון די רבי, סאו יעצט קען מען שוין נישט פארשטיין די רבי רש"ב. וואס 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 וואס? יעצט ווי געזאגט אונז פארשטייען מיר נישט וואס איז געווען פאר רש"ב, אונז פארשטייען נישט וואס איז געווען פאר די רבי. על כל פנים, רב זאל לערנען, וואס טאקע? לחיים לחיים. מ'האט געדארפט מ'האט געדארפט מ'האט געדארפט לערנען אכט שעה, צוויי שעה דאווענען, נו. א גאנצע א גאנצע סדר, קיינער וואלט נישט קיינער פון אונז וואלט נישט קענען מיטהאלטן די סדר וואס איז געווען דעמאלטס. וואס איז געווען יעמאלט מיינסטו? איך וויל דיר עפעס מסביר זיין. מ'דארף נישט לערנען גאנצע תורה אויף איין פוס, געב אפ. לחיים לחיים. ר' משה, זאג עפעס א חסידישע ווארט, וואס טוט זיך דא? וואס קאכט מען זיך דא? וואס מיט מיט חודש כסלו וכו'? לחיים לחיים. נישט געענדיגט די ווארט פון נגלה און חסידות, וויאזוי מ'דארף לערנען. עוד הלילה גדול. ארויסברענגען איין נקודה, הערט זיך איין. וואס האט דער רבי רש"ב געוואלט מיט דעם? נישט סתם מ'לערנט אזוי צו מ'לערנט אזוי. וואס מער, וואס מער אז חסידות קומט אן אין שכל אנושי, וואס מער אז חסידות קומט אן אין אן אופן אז יעדער איינער צו ער איז א בעל צורה צו נישט קען דאס פארשטיין, איז די פשט איז דאס איז נאך א שלב אין אחדות השם. יענע תקופה וואס מיר קוקן היינט איז עס נאך נאך דאס פארשטייט מען היינט אויכעט. דאס זעט מען היינט במוחש אויכעט. יענע תקופה האט זיך אנגעהויבן א תקופה אין אידישקייט אז ס'איז געוועזן אסאך רוחות זרות האבן אנגעהויבן בלאזן, בעיקר די השכלה און ציונות. די השכלה און ציונות ווי אלע ווייסן האבן פארכאפט אסאך פרומע אידן, אסאך ישיבה לייט, אסאך גרויסע גאונים פארכאפט געווארן אין דעם. און דער רבי רש"ב האט געזען אז די איינציגע וועג אז צו קענען פירן א מלחמה, צו קענען היטן א בחור וואס איז פארכאפט בעיקר די יונגע, בעיקר מיט ספרים חיצונים, און ווער האט געשריבן די אלע ספרים חיצונים? מענטשן וואס מ'קען מענטשן וואס מ'קען לערנען, בעלי צורה, און מ'האט אריין געשריבן ספרים, אזוי האט מען אזוי האט מען אריין געלייגט דארטן כל מיני בין השורות אריין געהאט כל מיני כל מיני דעות כוזבות, און אזוי האט מען געכאפט מענטשן. די איינציגע וועג ווי מ'קען היטן אז זיין אפגעהיט אז א בחור א יונגערמאן זאל קענען זיך שטעלן אנטקעגן די אלע רוחות פון גאס איז אויב ער וועט זיין ביי זיך שטארק, ער וועט האבן א תוקף ער זאל קענען אוועק אקעגן שטעלן זיך און נישט נתפעל ווערן, און דער תוקף דארף זיין נישט נאר א תוקף פון פועל א פועל ממש'דיגע תוקף. ער טוט כך וכך, דאס איז נאר אויב אלוקות וועט ביי אים זיין אפגעלייגט מראשו ועד רגליו, ביי אים אין קאפ וועט זיין אזוי מונח דער ענין פון אחדות השם, במילא וועט וועט זיך נישט לאזן הערן קיין אנדער געשעעניש כל זמן. פלעגט דעמאלטס דארפן נאך. וואס? פלעגט דעמאלטס דארפן נאך ארבעטן. חסידות איז נישט קיין סגולה, איך זאג נישט עס איז חס ושלום, חסידות גיט דיר איז די גיט דיר א וועג ווי דו זאלסט קענען פירן די מלחמה, און ער האט געזען צו פירן א מלחמה כל זמן אז מיין קאפ שטייט מיר בחוץ. און אחדות השם האט מען נישט, די ענין פון אחדות השם, אין עוד מלבדו, אין חסידות האט מען נישט דורכגענומען, פשוט דורכגענומען אז אז שכל זאל עס קענען פארשטיין, נאר ער בלייבט מבחוץ פון דעם גאנצן ענין, וועט ער נישט קענען פירן די מלחמה, ווייל קומען די משכילים און זיי האבן גערעדט א שכל'דיגע שפראך און זענען אריינגעקראכן און ס'ווערט ספיקות אין קאפ, און יעמאלט קען מען איך ווייס אוועק פארן איך ווייס נישט וואו. האט ער געזען אז אלוקות די הנחה וואס איז דא אין עצם הנשמה פון יחידה שבנפש און דארטן דאך אלץ אלץ אמת אלץ שיינט, דארף דורכנעמען דעם מענטשן דורך און דורך, עס זאל נישט זיין אז ס'איז דא דער מענטש איז א חלל ומקום פנוי וואס שטייט מבחוץ פון דעם גאנצן בילד. ווי איז דאס? אז מ'האט געלערנט חסידות. איז דא פאראן צוויי נקודות וואס מיר דארפן גוט פארשטיין. איין נקודה איז, ס'איז נישט וואס ער האט געזוכט שכל, ער האט געזוכט די נשמה, נאר די נשמה זאל לייכטן אין שכל, די נשמה זאל דורכנעמען א מענטש, דאס גיט א איד דעם תוקף ער זאל קענען אקעגנשטעלן זיך אלע עניינים. אז נישט וועט ער קיין מלחמה נישט קענען פירן. און דער דאס גופא די סיבה פארוואס ער האט אנגעהויבן לערנען חסידות מיט יונגע בחורים, ווייל ער האט געוואלט אז מען זאל חסידות זאל נתעצם ווערן מיט א איד, נתעצם ווערן מיט א חסיד, עס זאל ווערן זיין מציאות, ער זאל בכלל נישט קענען טראכטן אנדערש, ער זאל בכלל נישט וויסן עס איז אן אנדערע וועג צו טראכטן. נישט די פשט ער זאל פריער זיצן ביז דרייסיג יאר און ער וועט הערן כל מיני שיטות און דעות און נאכדעם וועט ער קומען לערנען חסידות. ער זאל ביי אים אפלעגן זיך פון יוגנט אן. און נאר בכח דעם אפלעגן זיך באמת, און דאס קומט מיט א ריבוי יגיעה און עבודה פנימית ווי ער האט פריער דערמאנט, פארקערט עס מוז זיין עבודה פנימית, עס מוז דורכנעמען דעם מענטש און הארעווען און ליגן ביז וואנעט אז דאס דאס ווערט דער גאנצער מהות פון א חסיד, און יעמאלט איז מען זיכער און מען פארזיכערט. דאס האט מען פארדינט פון השכלה. וואס? דאס האט מען פארדינט פון השכלה. האט מען פארדינט פון השכלה? אז דער רבי רש"ב האט געמאכט די לימוד. איך זאג נישט דאס, איך רעד נישט יעצט, איך בין נישט קיין חוקר, איך זאג דאס איז געווען דער דער דער, זיכער איז דא א טעם פנימי און זיכער איז דא א טעם א טיפערע טעם, דאס איז די נקודה. דא וועט קומען איינער זאגן נו אבער היינט ברוך השם מען ליידט נישט פון קיין השכלה היינט, מען ליידט נישט פון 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 מען ליידט נישט פון די ציונות, איך מיין ברוך השם פון ציונות ברוך השם מיר זענען סעיף און זיכער פון דעם, יא. נאר וואס דען, נאר וואס דען, די נקודה איז זעלבע נקודה, יעמאלט איז געווען השכלה און ציונות, היינט איז אנדערע געשעפטן, כדי היינט רעדט זיך וועגן הנחות העולם, כדי אז א איד וואס? היינט דארף מען עס נאך אלץ האבן אפילו השכלה איז שוין נישט דא. דאס זאג איך דיר, אפילו די די צורה פון די פראבלעם האט זיך געביטן, אבער דער ענין נאך אלץ דא, היינט רופט זיך עס נישט אן השכלה, היינט רופט זיך עס אן הנחות העולם. וואס איז דאס? וואס איז הנחות העולם? וואס? נישט נהנה געווען פון עולם הזה. נישט נהנה פון עולם הזה כל ימיו. אמאל איז שכל פון די גוי אריינגעקומען אין די מענטש, און היינט קומט אריין די מחשבה דיבור און מעשה פון דעם גוי קומט אריין אין דעם איד. ס'איז אנדערע מעטהאדס. היינט האט מען נישט די אישו פון השכלה. קיינער קיינער ווערט נישט אפיקורס. קיינער ווערט נישט קיין. יעמאלט ס'איז געווען די צורה. אקעי היינט די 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 מהלך היינט אפשר איז נישט נישט אזוי ווי אמאל, אפשר דארף מען אנדערש היינט. אבער די פראבלעם האט זיך געטוישט. די פראבלעם האט זיך געטוישט, אבער דער יסוד פון די פראבלעם האט זיך נישט געטוישט. פארשטייט? איך וויל מסביר זיין מיר חיים אביסעלע. חיים יא יא אסאך. איך וואלט מיר פיש ווי א מעשה באט נאר מיר רעכענען נישט ווי א מעשה. חיים לחיים נו ר' מאיר לחיים. וואס איך פארענט איז נישט. פארלוירן די נקודה אביסל. לחיים לחיים אים זאגן לחיים אביסל. קענסט צוריק גיין צו די נקודה. יא. לאמיך עפעס זאגן, מ'האט זיך פארן פאררעדט זיך וועגן השכלה. השכלה איז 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 א ביטוי פון דער פראבלעם. וואס איז השכלה? ס'איז דא א וועלט. און כדי אז א איד זאל קענען אוועקשטעלן זיך ריכטיג און נישט נתפעל ווערן פון וועלט, מוז זיין ביי אים אלוקות דורכגענומען און דורכגענומען באופן פנימי. נישט נאר א מחשבה, אוודאי ס'איז נוגע פאר מחשבה דיבור ומעשה, די נקודה ער האט געוואלט אז אלוקות זאל דורכנעמען די מהות הפנימי פון א מענטש, אפגעלייגט, זיין מונח, דאס זאל ער טראכטן, דאס זאל ער וועלן, דאס האט ער געוואלט. איז יעמאלט א פראבלעם פון השכלה, היינט א פראבלעם פון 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 בעל הבתישע הנחות, וועלטישע הנחות, דאס איז פשט. ס'פעלט אידן וואס קענען זיין נישט קיין משכילים, נישט קיין ציונים, אבער וועלט איז א גרויסע דעה, א גרויסע מאן דאמר, גאר א גרויסע מאן דאמר. ס'איז דא א לשון פון א בריוו פון רבי'ן, איין ווארט, און דאס גיבט ארויס די נקודה זייער שטארק, לחיים לחיים לחיים, נו, איך זאג לחיים אבער ר' משה, זאג עפעס א חסידישע ווארט, עפעס, נו, א הכנה אויף חודש כסלו, נו, וואס זאגט איר? לחיים לחיים לחיים, נו, זאג לחיים אביסל, א דרשה, לחיים לחיים. איך וועל זאגן א ארט צו קוקן, נישט איבערחזר'ן אלע פרטים, עס קוקן אין לקוטי שיחות חלק ה', איז דא א שיחה פון כ' חשוון, גלייך די ערשטע עמוד פון די שיחה איז דא א גאנצער כמעט א דריי פערטל עמוד, א שולי הגיליון, זיי ברענגט מראה מקומות פון אלע ספרים הקדושים, פון רב צדוק און פון פון איבעראל וועגן בן איש חי. וואס? בן איש חי, וואס? נאך וואס? ב ב בחשאי. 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 אפילו ח"י אלול געווען בחשאי. וואס יום הולדת? יא. ביז די רבי? ביז די פריערדיגע רבי? קען קוקן מיין ספר שוין. וואס? וואס זאגט ער? איך האב ספר אויף יום הולדת. א ספר יום הולדת? נישט ספר יום הולדת, נאר מאמר דער רבי. כ'האב געזען. קוק טאקע דו ווילסט וויסן די מקורות, קוק אריין ס'איז דא וואס דא איז. יא יא, דער רבי ברענגט דו ווילסט וויסן פון אלע ספרים הקדושים, כ'האב געזען לעצטנס איז דא אין ניטעי גבריאל איז דא געמאכט א גאנצע ספר אויף יום הולדת לכבוד זיין יום הולדת השבעים דוכט זיך מיר, אין די הקדמה ברענגט ער ממש אלע ספרים פון אלע תלמידי המגיד פון ממש א ליקוט נפלא פון וועגן דעם ענין, אז קוקט אן זיין לתועלת. ער ברענגט ממש פון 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 אלע פון די גרויסע צדיקים פון משך הדורות, עס איז נישט נישט קיין נייע זאך, גיב א קוק אז דער רבי האט אוועק געשטעלט א א מנהג ביים רבי'ן יעדן זאך יסודתו בהררי קודש, נישטא אזא זאך געטון, יעדן זאך איז יסודתו בהררי קודש, נישטא אזא זאך סתם געטון געזאגט א ווערטל, יעדע זאך יעדער זאך, ברענגען א דוגמא לדבר, איך האב עס אלעמאל געזען, איך האב עס קיינמאל נישט קיינמאל נישט פארשטאנען, קיינמאל נישט משים לב געווען. דערנאך איז פארהאן א איד נאך ג' תמוז רבי יהושע מונשין עליו השלום האט געשריבן א גאנצע א גאנצער ענין וועגן ער האט געהאט א חוש אין עס צוקוקן צושטעלן זיך צו די הנהגות וואס מען כאפט זיך אזוי נישט און געוויזן ווי יעדער זאך האט א מקור נישטא אזא זאך אן א מקור. מיר האבן געזען אז דער רבי פלעגט ארויפגיין למשל צום דאווענען אדער אראפגיין ס'ווענדט זיך אויב ס'איז געווען אויבן צו אונטן איז עס איז דא א א מעקה יא א רעילינג רופט זיך עס אן ער האט קיינמאל נישט געהאלטן די רעילינג אזוי אלעמאל נאר אזוי א טאטש געטון נישט געהאלטן אזוי ווי א נארמאלע מענטש האלט א רעילינג האלטן אזוי יא. אפילו אין צייטן ס'איז געווען שוין בחיצוניות שווערער צו גיין, האט ער נישט געהאלטן די רעילינג. נאכן דאווענען, ארויסגיין פון די בימה, פלעגט ער האלטן נארמאל. מ'האט אלעמאל געזען, קיינמאל נישט געווען געטראכט פארוואס, אזוי אזוי איז עס. ביז ער האט געכאפט זיך צו א מורא'דיגע זאך, פארן דאווענען איז דער רבי וויל היטן אויף ידיים נקיות, וויל ער נישט סתם טאטשן א חפץ, בפרט א חפץ וואס אסאך מענטשן רירן אן. נאכן דאווענען קען מען שוין יא טאטשן דעם חפץ. איך ברענג דיר א דוגמא ווער ווער איז משים לב אויף דעם? ווער איז משים לב צו אזא זאך? יעדע זאך איז געוועזן, למשל ער ווייסט אז שבת מען זאל טראגן א זיידענע בגד, יא, א בגד משי, געהאט א בגד משי פאר שבת אדער פאר א יום טוב, אלעמאל געווען מיט א מאנטל. ווייסט פון דעם? דער רבי איז קיינמאל נישט געגאס, קיינמאל נישט געגאנגען אינדרויסן מיט א בגד משי. ס'קען זיין זומער, ווינטער, א מאנטל. א מאנטל גופא, דער רבי האט קיינמאל נישט געטראגן א רעגן מאנטל, ווייסט איר? אלעמאל א רעגן מאנטל, כ'רעד נישט די היינטיגע, אמאל פלעגט זיין דינע מאנטלעך אזעלכע, יא? אלעמאל געטראגן א זומער, א ווינטערדיגע מאנטל אפילו אין זומער, און אפילו ס'האט גערעגנט, אלעמאל מיט פארוואס? איך ווי שטייט אין געלערנט אין אגרת הקודש דעם וואך, אפילו די מצוות שנתגלו טעמן, זאגט דער אלטער רבי, דאס איז נישט דער תכלית הטעם. איך קען נישט זאגן דער פשט, איך קען זאגן א פשט, דער פשט ווייסט מען נישט, א פשט. על פי קבלה. פארוואס טראגט מען משי אויף שבת? שטייט אין חסידות, מ'זאל לערנען עיין בית אם ירצה השם וועגן דעם, ווייל שבת איז עליית עולמות. צמר איז פארבונדן מיט צומח, כאטש צמר קומט פון א כבש, אבער דאס איז נישט פון די כבש אליין. דאס איז פון די מתות, דאס איז א פסולת פון די כבש. מה שאין כן משי קומט פון די תולעת, דאס איז מן החי. וויבאלד שבת איז עליית עולמות איז ממילא דארף מען טראגן משי, אזוי איז על פי קבלה. על פי קבלה דארף משי זיין צוגעדעקט. ס'איז עליית עולמות דארף זיין צוגעדעקט. ממילא טראגט מען א מאנטל. א רעקל, דאס איז איינס. איז אלעמאל וואס מ'קען קיינמאל וואס מ'קען קיינמאל נישט זען דעם רבי'ן מיט א בגד משי אן א מאנטל. עס איז אינדרויסן. א רעגן מאנטל האט דער רבי קיינמאל נישט געטראגן. פארוואס נישט? האט ער אמאל געזאגט. וואס איז א רעגן? רעגן איז א ברכה פון דעם אייבערשטן. וואס ווייס איך אז איך וויל נישט דעם אייבערשטנ'ס ברכה? האט ער קיינמאל נישט געטראגן גשמי, קיינמאל נישט געטראגן א רעגן מאנטל. קיינמאל נישט געהאט א אמברעלע. אמברעלע האט ער דאס האט ער געזאגט בפירוש צו ר' בערל יוניק בעמיצער אפשר אנדערע געדענקען אים דא האט ער געזאגט אז אמאל געזען א סאלדאט גייט מיט א גייט מיט א שירעם מיט אן אמברעלע א סאלדאט גייט אן אמברעלע נישט מיט קיין אמברעלע און נישט מיט קיין רעגן מאנטל וואס איז רעגן נאך האב איך געהערט איך זאג מען פארפארט אויף אן אנדערע זייט אבער דערמאנט א יום הולדת יעדן זאך האט א מקום נישט אלעמאל ווייסט מען דעם מקום אבער בסוף כל סוף געפינט מען געפינט זיך דא א מקום אויף יעדן זאך. דאס האב איך געהערט ממש לאחרונה פון א מקור נאמן, און ס'איז ממש א ענין נפלא. ס'איז בעצם א רש"י אין חומש. איך מוז אריין גיין יעצט אין קיין עמקים, איך וואג נישט צו מהמעשה, אבער ער פלעגט גיין שבת ביז תשמ"ב פלעגט ער גיין אהיים אויף שבת צופוס. א ווינטערדיגע שבת, שנייט דאך, נאך געווען גרויסע שטורעם האט מען געדארפט רייניגען די שניי. איז מיינסט מיט גוים צו וואס מ'האט געמאכט אמאל פאר שבת האט מען שוין געדאגה'ט אז מ'זאל רייניגן די שניי אבער קיינמאל נישט מיט זאלץ ווייל דער רבי נישט געטראטן אויף זאלץ פארוואס? בשעת די מלחמה האט ער זיך געדארפט באהאלטן ערגעץ וואו ווען ער איז אוועק געלאפן אין פראנקרייך האט ער זיך באהאלטן אונטער אונטער א גאנצע א גאנצע פעקעדזש א גאנצע פון זאלץ האט נישט געטראטן אויף זאלץ. איינער פון מיינע קינדער האט מיר געפרעגט וואס איז פשט דאס איז א חומרא וואנעט קומט דאס איז א רש"י אין חומש משה רבינו משה רבינו וויבאלד ער איז ניצול געווארן אין וואסער, האט נישט געקענט קומען די מכה פון משה רבינו, ס'איז א רש"י אין חומש. ווי האט מען געוואוסט, אוודאי אז די גוי לייגט זאלץ, לייגט ער זאלץ, אבער מ'זאל גיין לכתחילה לייגן זאלץ, ווי קענען אלע חסידים זענען אזוי ווייט פון אזעלכע ענינים פון רעדן? דו ווילסט ממש גאנץ דו ווילסט זיצן דא איין נאכט וואס רעדן וועגן תומכי תמימים און וועגן חסידות און וועגן חסידים און וועגן וועגן דעם רבי'ן רש"ב און וועגן סמך ו', גאנץ תורה אויף איין פוס גייט נישט אזוי, ס'גייט נישט, ס'גייט נישט אזוי. איך בעט דיר אז דו ווער געטראכט וועגן אזעלכע זאכן, און ס'איז געווען אלץ אזוי א הצנע לכת, איך האב געהערט אמאל פון ר' וואלף גרינגלאס, איך בין דערמיט מסיים זיין דעם ענין ווייל דאס קען מען רעדן א גאנצע נאכט נאר וועגן דעם אליין, געווען א מקובל אין מאנטריאל ר' וואלף גרינגלאס, דער רבי האט אים גערופן מיין מקובל, ער איז געווען א גרויסער מקובל, האט ער דערציילט א מעשה אזוי, ס'איז אמאל געקומען א איד. דערציילט א איד געקומען פון ירושלים ר' טוביה בלוי ער האט אויך געטון אין מנהגים האט זיך געוואונדערט עפעס ביי עלינו האט ער נישט באמערקט אז דער רבי זאגט ואנחנו קוראים ער בוקט זיך ואנחנו קוראים צוגעגאנגען צו ר' וואלף און ר' וואלף איז געווען א מקובל און האט אויך אויך שטארק געטון אין מנהגים ער האט געמאכט די ספר המנהגים די ערשטע חלק האט ער געפרעגט אים וואס איז די פשט איך וויל דיר עפעס זאגן דאס וואס דו זעסט ביים רעבן דו מיינסט דו זעסט נישט דו זעסט וואס דער רבי טוט, נישט דער רבי ווייזט דיר וואס ער טוט, דו זעסט גארנישט, זעסט גארנישט, אזא אופן פון הצנע לכת, וויפיל מאל וואס מיר האבן געזען אפילו, ער פלעגט קומען דאווענען, יא, האט ער דאך נישט געדאווענט, ס'איז געווען כאילו ער האט געדאווענט, פלעגט שפעטער דאווענען, אסאך מאל, אסאך מאל נישט געדאווענט, שפעטער אין צימער, אסאך מאל קידוש, איז אויך נישט געווען באמת קידוש, יא, אסאך מאל איז ער געווען. געמאכט פריער אדער שפעטער, אין אנדערע ווערטער וואס מיר האבן אסאך מאל פלעגט דאווענען אפילו שחרית, יא, ער האט נאר געדרייט די בלעטער, נישט געדאווענט בשעת מעשה, שפעטער געדאווענט פאר זיך, יא, נישט געקענט ביים אסאך און אזוי אומבאמערקטערהייט, דאס איז געווען אין אזא מין אופן איר קענט זען אלע תנועות פון רעבן, איז געווען אזוי אזוי איז געווען די סדר, עס קען נישט מתאר זיין, יעדער זאך האט זיך יא געבוקט, אבער עס איז נישט קיין אן בליטות, איר פארשטייט, מילא איינער קוקט מבחוץ האט עס נישט געזען, איך ברענג נאר א דוגמא לדבר, ארויסברענגען, אבער דער עיקר איז דער ווארט פון ר' וואלף, וואס ער האט געזאגט, נישט אלס זעסטו. ער איז געווען באהאלטן, און ער איז געבליבן באהאלטן, און נישט אלץ האט ער, פאראן זאכן וואס ער האט מגלה געוועזן, ער פלעגט מזמן לזמן מגלה זיין א ענין, אבער אסאך האט ער נישט מגלה געווען, אסאך איז ער נישט מגלה געווען וואס ער טוט, אבער אלץ איז געווען א באהאלטענער אופן, און אפילו וואס ער האט יא געטון בגלוי איז געווען אזא מין אופן מ'זאל נישט באמערקן, מ'האט נישט געקענט ממש נישט באמערקן. פאראן זאכן וואס מ'האט יא באמערקט, און אסאך זאכן האט מען נישט באמערקט. ער האט עס אזוי געטון אין א אופן מ'זאל נישט קענען באמערקן וואס וואו און ווען. אזוי איז געווען די סדר הדברים. וואס? דאס איז א גוטע קשיא. וואס מאכט ר' שמואל אברהם? וואס? גוט גוט צו זען דיר. אפאר נחזור לענייננו, וואס מ'וואלט רעדן פריער איז, מ'איז אריינגעפארן, אה, מ'רעדט וועגן וועגן יום הולדת, זעסט? יא, אז דער רבי זאגט יום הולדת איז דא א מקור אויף דעם, דא א מקור. דער רב צדוק רעדט וועגן דעם, און דא אסאך אסאך ספרים רעדן, דוכט מיר רבינו דער חתם סופר אויך געמאכט א גרויסע חגיגה מיט זיין יום הולדת, ס'איז דא אסאך ספרים וואס האבן דעם געטון. לחיים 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 לחיים. לחיים לחיים. וועג אמאל ווען ברכת החמה, זיי זאגן מיין ברכת החמה. און א גאנצע פארברענגען נאכדעם וועגן שהחיינו און ברכת החמה. ער האט געזאגט ער וויל נישט מכריע זיין וועגן דעם, אבער ער וויל ער מגלה זיין. ער האט געמאכט א שהחיינו ברכת החמה, ווייל בשעת מעשה האט ער אנגעטון א נייע בגד. אזוי אזוי מאכט מען א נייע בגד, טוט זיך א גאנצע מעשה. האט קיינער נישט באמערקט בכלל. שפעטער האט ער דערציילט, ער האט גערעדט מען זאל נישט מען זאל נישט ברענגען קיין ראיה אז ער האט געמאכט א שהחיינו ווייל ער האט געהאט א נייע בגד א בגד חדש. געמאכט א שהחיינו אויף דעם, אזוי איז געווען די סדר. יא, על כל פנים, לחיים לחיים. וואס האט דאך דער בעלזער רב, דער אלטער בעלזער רב געזאגט וועגן דעם רבי'ן, יונגערמאן. ווי געזאגט אויף רבי'ן מהר"ש, אבער אויף רבי'ן די זאך אויף רבי'ן אויך, רבי'ן מהר"ש, יונגערמאן, פון מיר קען מען זיך נישט באהאלטן. רבי מהר"ש איז געווען אזוי א באהאלטענער, יא, פון יונגערמאן פון מיר קען מען זיך נישט באהאלטן. על כל פנים, נחזור לענייננו וועגן יום הולדת, צו יעדן זאך איז דא א מקור, אמאל ווייסט מען אמאל ווייסט מען נישט, און מערסטנס ווייסט מען טאקע נישט. נחזור לענייננו. ניגון א חסידישע ניגון נו. יא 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 דא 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 יא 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 דא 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 יא דא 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 יא דא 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 יא דא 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 יא דא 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 לה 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 יא דא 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 לה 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 דא. פון איין ווארט, ווארט מיר נישט מיר א מעשה ווען ס'איז יעמאנט דארף. אויפשטיין מארגן און טון אין הפצת המעיינות. דא אסאך צו רעדן וועגן די אלע עניינים, סיי וועגן דיינע שאלות, און סיי וועגן חסידים, און סיי וועגן אלע אלע גוטע אלע גוטע זאכן. אבער איין נקודה דארף מען ארויסברענגען דא, זייער ס'איז א זייער נוגע, ס'איז א יסוד מוסד, האלט אין חודש כסלו, ס'איז יעדער טאג ס'זאל כל יום ויום עביד עבידתיה. אסאך מאל טראכט מען ביי אונז, ווייסט מען לערנט חסידות, בפרט אז מ'לערנט די רבי רש"ב'ס קונטרסים, די רבי רש"ב האט געמאנט, איינע פון די איינע פון די זאכן, עניינים עיקריים, די רבי רש"ב האט שטארק געקאכט זיך אין ענין פון עבודה, אז לערנען חסידות לשם השכלה און עבודה איז געווען לשונות חריפים ביותר, איך האב זיי פיינט, איך האב זיי פיינט, איך האב פיינט אזעלכע מענטשן. כל באיה לא ישובון, מורא'דיגע לשונות, געמאנט שטארק על קונטרס התפילה, קונטרס העבודה, קונטרס בעיקר די צוויי קונטרסים רעדט זיך בעיקר וועגן דעם ענין אז די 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 מטרה פון אלץ איז דווקא אין עניני עבודת השם און דווקא אין עבודת התפילה און אלע זאכן. און מ'לערנט חסידות און מ'לערנט ס'מאנט זיך פארשידענע מדריגות פארשידענע עניינים, פרק תניא, וואס נאר מ'לערנט. און ס'פאלט איין, דאס הערט מען איינע פון די זאכן וואס מען ברענגט דא זייער אפט וועגן דעם ענין, אינגעלייט צווישן זיך, אבער מיר האלטן נאך נישט ביי דעם, מיר לערנען, מען לערנט, מען לערנט, מען לערנט, מען טוט, מען רעדט, דער פנימיות זאך, חיצוניות זאך, און דער מדריגה, און אהבה בתענוגים, און אהבה גשמיות, און אהבה כמים, און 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 אהבה בתענוגים, און און משביעים די צדיק, אל תהי רשע, און בינוני, וואס וואו ווען. דא א פארברענגען פון רבי'ן, איך מציע די עולם זאל עס הערן, ס'איז א מורא'דיגע פארברענגען. אויף א טעיפ, מיר האט נישט. טעיפ? אויף א כשר'ע, מען קען נוצן א כשר'ע. וואס א. מען קען גיין אין קאמפיוטער אין לייברערי, קען ארויסנעמען פון לייברערי. יא מען קען, ס'איז דא. איז דא דער פארברענגען פון א פארברענגען פון י' שבט תשי"ז. יעמאלט האב איך געזאגט א נקודה וואס איז גוט באקאנט דעם עולם, אבער מען קען מען קען דער אנהייב, דער סוף איז נישט אזוי באקאנט. קלויזנבורג, ניין? וואס? אלעס דא, אלעס דא אויף סידיס, ניין? אלעס דא. ס'איז נאר ביי ענק? דא אין לייברערי, י' שבט, יא מוצאי שבת, יא. י"ז, יא, ס'איז געווען אז י' שבט איז געווען אויף שבת יעמאלט. ניין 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 ניין, נאר נאר איינס זיכער, כ'דענק נישט, די דריטע צו די פערטע, כ'דענק דאס דענק איך. יעמאלט האט גערעדט די באוואוסטע ווארט וואס אנדערע זאגן אז תורת הבעל שם טוב איז נשתכחה תורת הבעל שם טוב, יא, נישט ס'איז נישט שייך מער, גערעדט זייער בחריפות וועגן דעם, דער חלק, וואס? וועלכע יאר האסטו געזאגט? תשי"ז. אנדערע האבן געזאגט נשתכחה תורת הבעל שם טוב, היינט איז שוין נישט שייך דרך הבעל שם טוב, גערעדט זייער שארף וועגן דעם, אסאך מאל גערעדט וועגן דעם, יעמאלט האט זייער זייער קלאר ארומגערעדט דער ענין ווי קען מען זאגן אזא זאך. תשי"ז? תשי"ז. תשי"ז האט ער שוין גערעדט וועגן דעם. אזוי? יא יא. עס מאכט נישט קיין זין. איך ווייס נישט די היסטאריע, איך קען, איך קען. אסאך שפעטער. דארף זיך. געשריבן שפעטער. דער ענין האט ער שוין יעמאלט געווען, וואס איז נוגע די די היסטאריע. ער האט אויסגעטרעטן די וועג. לאמיר נישט פארקראכן ווערן אין זייטיגע זאכן. גערעדט יעמאלט דער ענין וואס מען זאגט אז נישט שייך דרך הבעל שם טוב, ער האט נישט גערעדט וועגן. אה, דאס דאס, איך מיין די קאפסטע. וואס? איך מיין די קאפסטע. דאס האט ער געמיינט, איך ווייס. וואס דען? ער איז געווען, ער האט עס געשריבן, ווער נאך האט עס געשריבן? איך ווייס, ער איז נישט געווען, נישט. אקעי. ער האט געזאגט ס'איז דא אזעלכע וואס זאגן, ער האט נישט געזאגט קיין נאמען, וואס זאגט דרך הבעל שם טוב איז נישט שייך. אקעי, דער רבי האט שוין גערעדט וועגן דעם שפעטער, ס'קען זיין דער תש"כ האט ער שוין יעמאלט גערעדט די גאנצע שיחה היא תורת הבעל שם טוב, ווארט נאר ימים, זיכער האט ער שוין גערעדט וועגן דעם פריער, פארט נישט די גוט, לאמיר נישט פארקריכן אויף זייטיגע געשעפטן. יא יא. מען האט גערעדט די נקודה אז מען קען נישט זיין תורת הבעל שם טוב איז נשתכח געווארן. משיח האט דאך געזאגט דער בעל שם טוב יפוצו מעינותיך חוצה, אויב דאס ברענגט משיח ווי קען מען זאגן נישטא די דרך הבעל שם טוב? דאס איז באקאנט דעם עולם. נאך האט ער גערעדט אבער בפועל ממש וואס מיר קענען זיך צוגלייכן צו תלמידי הבעל שם טוב. האט דער רבי געזאגט א ווארט, איך האב עס געלערנט אין ע"ב אסאך מאל, די יסוד פון די ווארט שטייט אין לקוטי תורה פרשת קרח וואס אויף דעם איז מיוסד אסאך נקודות וואס מיר האבן געלערנט אין ע"ב די לעצטע פאר חדשים. דאס איז די משל המראות, וואס איז די משל המראות? די מדרש א משל אז ס'איז דא מראות גדולות און מראות קטנות, יא, וואס איז מראות גדולות מראות קטנות? די מדרש, קוקסט אין א גרויסע שפיגל זעסטו א פנים, קוקסט אין קליינעם שפיגל זעסטו דעם זעלבן פנים, נאר וואס דען זעסטו אים אין קליין. איז מיר האבן געלערנט וועגן דעם באריכות, אלטער רבי איז דאס מסביר אין לקוטי תורה, ס'איז א דוגמא אויף חכמה, חכמה איז מראות קטנות. אור אין סוף שאינו בחכמה, איי חכמה האט שוין א ציור, נקודה, אבער וואס איז טאקע מראות קטנות, אבער אין די מראות קטנות איז אור אין סוף שאינו בחכמה. הוא לבדו ואין זולתו. האט ער מסביר געווען די זעלבע נקודה וואס מ'רעדט וועגן תורת הבעל שם טוב. קיינער רעדט זיך נישט איין אז מיר זענען בדומה צו תלמידי הבעל שם טוב, מיר זענען אינגאנצן נישט בדומה צו תלמידים פונעם אלטן רעבן, צו תלמידים פונעם מיטעלן רעבן, מיר זענען געלעבט אין אן אנדער עולם, מיר זענען געווען פשוט מופשט פון גשמיות, זיי האבן נישט געלעבט אין אונזער גשמיות'דיגע וועלט, ממילא די נשמה, די גוף איז נישט געווען אזא העלם והסתר, ממילא די נשמה מער געלויכטן, ממילא איז ביי זיי געווען העכערע מדריגות, נישטא וואס צו רעדן. אבער דאס איז מראות גדולות, ס'איז נאך דא די מראות קטנות, קליינע שפיגל. די קליינע, וואס איז א קליינע שפיגל? אלעס וואס איז דא אין די גרויסע שפיגל איז דא. נאר וואס דען, ס'שפיגלט זיך אפ אין בזעיר אנפין, אבער ער איז דא. דער חילוק פון מראות גדולות און מראות קטנות איז א חילוק אין כמות, נישט אין איכות. די יסוד פון חסידות איז אין עוד מלבדו, דאס איז די יסוד פון חסידות. יעצט ווי דרוקט זיך אויס אין עוד מלבדו? איז אין עוד מלבדו קען זיין אין א גרויסן שפיגל. וואס מיינט דאס? מופשט פון וועלט, מען ווייסט נישט ווען ס'איז טאג און ווען ס'איז נאכט, און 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 אזוי אזוי האבן זיי געלעבט, זיי געלעבט אין העכערע עולמות, זיי האבן נישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט זיך. זיי האבן געלעבט, איז דא איז א בריוו פון א סיפור, דער רבי שרייבט אין זיין אין זיינע רשימות, אז אמאל געווען חסידים פון מיטעלן רבי'ן, זיי האבן געהאט חסידות, זיי האבן געלעבט, זיי האבן נישט געוואוסט פון חיזו דעלמא בכלל, האט אנגעהויבן רעגענען, זיי אריינגעגאנגען אין א בנין רעדן ווייטער ממשיך זיין רעדן אין חסידות, ווייל נתברר געווארן עס איז געווען א א מקום הטומאה, איז זענען געווארן האבן זיי מורא געהאט אז עס איז געווען א קפידא, זיי זענען געגאנגען צום מיטעלן רבי'ן, ער האט זיך אויסגעלאכט פון דעם, און ער איז מתאר דארט זיין פ וואס א מענטש ווייסט נישט וואו ער גייט אריין, גייסט אריין אין א בנין ווייסט נישט וואו דו ביסט, זיי האבן נישט געוואוסט וואו זיי זענען, זיי האבן טאקע נישט געוואוסט וואו זיי זענען, זיי האבן גערעדט אין חסידות, זיי האבן טאקע נישט געוואוסט וואו זיי געפינען זיך, עס איז א מקום הטומאה, א מקום אהין, מקום אהער, זיי האבן געלעבט אין אן אנדער עולם בכלל. דאס וואס. א ברכה די רעגן, ווי וואס זענען זיי אריין? כ'הער, וואס זאגט איר? די רעגן איז דאך א ברכה. איך ווייס, איך זעה אויך א מעשה שהיה, איך קען, איך זעה אויך א מעשה. איין ישיבה, איין א סיפור הדברים. איינס די עולם אין די כלים. ממילא. און דו וועסט אוועקלויפן, די עולם איז אין די כלים און דו וועסט שוין אוועקלויפן. ממילא, וואס איז די פשט? דאס איז מראות גדולות. דער נקודה איז דא היינט אויכעט. אלא מה, מראות קטנות אין א קלענערע שפיגל. דער רבי האט געזאגט אמאל א ווארט, און דארף זיין קערפול אז מען זאגט עס, ווייל דא זיצן עלטערע אידן קען מען דאס איבערחזר'ן, דארף זיין קערפול די פשט. ס'איז געווען א חסיד א עבד השם, אלע האבן געקענט ר' ניסן נעמענאוו, אלע האבן געהערט פון אים, געווען א בינוני פון תניא, א איד וואס געווען נזהר אין מחשבה דיבור ומעשה 24 שעה א טאג. און דער רבי האט אים געזאגט אויף יחידות א ווארט, גערעדט באריכות וועגן דער ענין, האט אים געזאגט אז היינט אז א איינער זאל לערנען עפענען לערנען א צייטונג, ער לערנט א צייטונג, און ער און ער דרייט די בלעטלעך, לערנט די נייעס דארט, און נאכדעם קומט א בלעטל וואס נישט פאסט נישט, און ער דרייט איבער דעם בלעטל און גייט ווייטער, אט דאס איז אויך א תנועה אזוי ווי די מסירות נפש פון אמאל. ווער האט דאס געזאגט? דער רבי האט דאס געזאגט. אזוי ווי אזוי די מסירות נפש געווען אין זמן הגזירות אין שווערע צייטן וואס איז געווען פשוט בגשמיות מסירות נפש אויף תורה ומצוות, דאס האט אויך מסירות נפש. דאס מ'קען צוגלייכן דעם מסירות נפש יענעם מסירות נפש. די חילוק איז אין די צורה. די צורה איז אנדערש, די ציור איז אנדערש, אבער די תנועה, פארוואס האט ער געדרייט דעם בלעטל? ווייל ער דערהערט אז אן אייבערשטער אויף די וועלט און דאס קען ער נישט טון. ממילא דאס איז דער פשט מראות קטנות. די עניינים וואס מ'לערנט אין חסידות, מ'לערנט אין חסידות, מ'לערנט א פרק תניא, כ'ווייס נישט וואו מ'האלט יעצט אין תניא, מ'לערנט א ווארט חסידות, מ'לערנט א ווארט חסידות, א איד זאל לערנען שער היחוד והאמונה, איך כאפ א דוגמא, וואס א זאך אין אלול בקר. ער האלט ביי מ'האלט ביי יחודא עילאה. ניין. יחודא תתאה, זאגן מען לעבט מיט יחודא תתאה, סתם אויכעט נישט. און זאגן אז מ'האט אהבה ויראה אזוי ווי ס'איז געווען אמאל, אויכעט נישט. מ'דארף זיך נישט איינרעדן, איינע פון די יסודות פון חסידות איז אז מ'דארף נישט איינרעדן זיך, מ'האט גערעדט וועגן דעם, א מענטש דארף נישט איינרעדן זיך, נאר וואס דען? וואס יא? מראות קטנות. אט דער, אט דער הנחה, דער אפלייג, דער, דער, נישט נאר ידיעה, ידיעה, דאס קען יעדער איינער וויסן, דאס קען א מענטש פון גאס אויכעט וויסן, אבער דער ידיעה אין אן אופן אז ס'לייגט זיך אז אזוי דער ענין, ס'איז ביי אים מוחלט בנפש אזוי איז דאס. ווי ווערט עס מוחלט בנפש? ווייל ער האט געלערנט און געהארעוועט אויף דעם, ווערט א געוויסער החלטה בנפש. דער החלטה בנפש וואס כתוצאה מכך ברענגט זיך דאס ארויס טאקע בזעיר אנפין. נישט, ער גייט נישט אויף מסירות, ער גייט זיך נישט הרג'ענען, אבער ער געדרייט א בלעטל ביי יענעם. דאס איז ביי איינעם וואס וואס דאס איז זיין דאס דאס איז זיין מסירות נפש, יענער זיין מסירות נפש, אבער די מר אין א אופן פון מראות קטנות איז דאס דא. דער חילוק איז א כמות'דיגע חילוק, דאס דארף מען וויסן זיין. וואס איז נישט די פשט אז מען נישט ש די עניינים פון חסידות רעדן נישט צו אונז, פונקט אזוי ווי עס איז געווען יעמאלט, און יעמאלט קען מען צוגלייכן איין דור צום צווייטן דור, ס'איז געווען א זמן פון גזירות, ס'איז געווען א זמן פון פון וואס מען האט געזעצן געהארעוועט חסידות, ס'איז געווען יעדע יעדע תקופה געהאט זיין זמן, יעדע תקופה געהאט זיין עבודה, ס'איז געווען א תקופה וואס די פריערדיגע רבי האט געזאגט, צו רבי איטשע דער מתמיד, ער איז געווען מגדולי החסידים, א בינוני פון תניא, האט אים געזאגט, איטשע, טוסטו אין תשב"ר ביסטו מיינער, טוסט נישט אין תשב"ר, האסט מיט מיר גארנישט צו טון. וואס הייסט דאס? קענסט לערנען, קענסט דאווענען, יעמאלט איז געווען די זמן פשוט מ'האט געדארפט מאכן חדרים לערנען אלף בית מיט קינדער, טוסטו אין תשב"ר באלאנגסטו צו מיר, טוסט נישט אין תשב"ר, האסט נישט מיט מיר צו טון. וואס מיינט דאס? יעדע תקופה איז דא דער דור ודור וואס ס'מאנט זיך אין יענע תקופה, יעדער דער מסירות נפש וואס ס'דארף זיין. אבער די יסוד פון די אלע זאכן איז די זעלבע יסוד, די יסוד איז אז עס דערהערט זיך אחדות השם, דערהערט זיך, און נישט נאר דערהערט זיך מיט די עצם הנשמה ווייסט פון דעם, האט אמונה, עס דערהערט זיך, עס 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 שיינט אין אים, וויפיל עס שיינט אין אים בכמות, עס איז דורכגענומען די חכמה הגלויה מיט חכמה סתימאה, מיט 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 פנימיות הלב, מיט חיצוניות הלב, דאס איז שוין דא חילוקים. אבער הצד השווה שבהן אז על כל פנים אין א אופן פון מראות קטנות שיינט עס אריין, דריקט זיך דאס אויס אין א קלענערער אופן, דריקט זיך דאס אויס ער איז מתגבר פאר נסיון, דריקט זיך דאס אויס, עס קען זיין עס דריקט זיך אויס אין דאווענען פירוש המילות, עס קען אפילו זיין א איד זאל דאווענען היינט א האלבע שעה. אבער בשעת ער האט געדאווענט האט ער פארגעסן אינגאנצן פון כל ענייני העולם, נישט געדרייט פון איין זייט בית מדרש אין אנדער זייט בית מדרש, און געזעצן און געדאווענט און געטראכט פון דעם אייבערשטן, און געטראכט לבני הוי' ווי שטייט אין תניא פרק מ"א לבני השם ניצב עליו מלא כל הארץ כבודו מביט עליו, און דאס האט אים דורכגענומען דעם גאנצן דאווענען פון הודו ביז עלינו. איז דאס מראות קטנות, איז דא האט זיך אויס דאס דא האט זיך אויס חסידות, אט דא האט זיך אויסגעדריקט דעם אפלייג און דער הנחה מיט דעם וואס אלץ ער האט געלערנט די חסידות די לעצטע דריי פיר וואכן. איז ביי חתן פון אלטן רבי'ן ביי אים דאס געווען די 12 שעה געדאווענט, און דא קען זיך דאווענט שוין א האלבע שעה, ס'איז מראות קטנות, אבער עס איז אלץ א ביטוי פון די זעלבע נקודה. דאס איז די פשט וואס מ'האט גערעדט פריער, והוא עומד עליהם תחת עץ ואנכי, דאס איז די נקודה. ס'איז דא אכילת אדם, ס'איז דא אכילה פון אברהם אבינו, ס'איז דא אונזער אכילה, און בפירוש פירן א מלחמה. אבער מען קען פירן א מלחמה ווי מען פירט א מלחמה. מען קען פירן א מלחמה, עס הערט זיך אבער אן ס'איז דא א געוויסן אלוקות בפשיטות. א פשיטות אין אחדות השם. א פשיטות אז אין עוד מלבדו. א פשיטות אז ס'איז דא דער אייבערשטער אויף די וועלט און מער נישט. דאס איז די יסוד וואס דער רבי האט געוואלט איינפלאנצן אין דעם ענין פון לימוד החסידות. יעדער לפי לפי רבי איך וועל דערציילן א מעשה, ס'איז זייער א געשמאקע און ס'איז זייער ממחיש דער נקודה. זאג, בשעת דער רבי האט בשעת דער רבי האט גערעדט אין תשט"ו, דער רבי האט גערעדט יעמאלט וועגן דעם ענין פון לימודי חול, דער רבי האט יעמאלט גערעדט זייער באריכות נישט לערנען לימודי חול, נישט טראכטן וועגן א תכלית, נישט טראכטן וואס וועט זיין וועגן פרנסה, און יעמאלט געווען א גרויסע נסיון, נישט געזען גאר א גרויסע נסיון. וועלכע יאר? תשט"ו, שמחת תורה, ערשטע מאל האט ער גערעדט וועגן דעם זייער בחריפות. אפילו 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 נישט אפילו אביסל נישט. נישט נישט, ער וויל נישט ער וויל זאל מען זאל פאלגן. וואס? טהרת הקודש. יא, היינט איז נאך א גרעסערע נסיון. וואס זאגט ער וואס? מען טוט עס. וואס זאגט ער? וואס טהרת הקודש? ניין. פארקערט דער רבי האט געוואלט מען זאל אויפהערן. אויפהערן. איז דא טאקע יעמאלט זיך געעפנט א נייע מוסד וואס מ'לערנט נישט קיין לימודי חול. גוט, איך נישט טריי. איך זע מ'וויל דא יעצט מתקן זיין מתקן עולם על שין ד' יוד. מ'קען לאמיר יעצט טראכטן וועגן עולם קטן זה האדם, נישט וועגן די גאנצע וועלט, טאקע זיי במילא. אנהייבן די קליינע וועלט, נאכדעם צו די גרויסע וועלט. פנים, איך וויל אביסל דערציילן אז איך געהערט נאכן פארברענגען צוויי אידן האבן גערעדט, און איך דארף פארשטיין ס'איז יעמאלטס געווען א נסיון, א גאר א גרויסע נסיון. געקומען אידן פון רוסלאנד, פון אייראפע, יא, זיי זענען געווען אויסגעהונגערט נאך די מלחמה, נישט געהאט קיין ברויט צו עסן, וואס איז געווען זייער מבוקש? די קינדער זאלן לערנען א פאך, מאכן פרנסה, לעבן ווי א נארמאלער מענטש, און זיין טאקע בני תורה, נישט עפעס בעלי בתים, אבער זאלן קענען מאכן און לעבן ווי א נארמאלער מענטש, גענוג געהונגערט, יא. ס'איז א גאר א גרויסע נסיון, נישט לערנען לימודי חול, ער האט געזאגט יעמאלט געקומען א מאמע האט אים געזאגט, וואס הייסט מיין זון וועט נישט קענען אפילו בערשטן א היטל, ער וועט נישט וויסן ווי מען האלט א בערשטל, ער וועט גארנישט קענען טון. הערט ער צוויי אידן רעדן, זאגט איין איד, גוט, דער רבי האט געהייסן מ'דארף מאכן יעצט א נייע מוסד. דאס טאקע דארף על טהרת הקודש, געענדיגט מיט לימודי חול. נישט שייך, מ'קען נישט, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין רעאלע זאך, ס'איז נישט קיין פראקטישע זאך. ביז יענער איז זיך מתבטל, וואס? דו מיינסט דו ביסט אין די דרגה פון רבי בנימין קלעצקי? רבי בנימין קלעצקי האט געשריבן סך הכל פון אלע גאנצע אלע חשבונות האט ער געשריבן סך הכל אין עוד מלבדו. דו רעדסט אזוי ווי רבי בנימין קלעצקי, ביסט נישט רבי בנימין קלעצקי, מילא האלטסט נישט ביי דעם, מילא וואס איז האקסט אין קאפ נישט לערנען לימודי חול. זאגט ער ניין מאכסט א טעות, איך בין בפירוש אזוי ווי רבי בנימין קלעצקי, איך האלט פונקט אזוי ווי אים, נאר וואס דען? איך האלט ווי אים, בשיטה האלט איך ווי אים, אלא מאי, איז דאך נישט ארויסגעקומען נאך בהתגלות הלב, איך האב נאך תאוות, אבער בשיטה, אויב איך וואלט געהאט אן אנדער שיטה ווי אים, בין איך אפיקורס, איך קען נישט האבן אן אנדער שיטה, אבער אויב ער האט א צווייטע שיטה פון אין עוד מלבדו, איך זאג רבי בנימין קלעצקי האט געהאלטן אין עוד מלבדו, און ממילא מען מאכט א סך הכל פון די ביזנעס איז אין עוד מלבדו. איך האלט אביסל אנדערש, איך האלט נישט פונקט אין עוד מלבדו, איך האלט אז בשעת מען ארבעט דארף מען נישט אריינמישן די ענין פון אחדות השם, אויב מען זאגט אזוי איז א שאלה פון אפיקורסות על פי חסידות, הייסט עס בשיטה בין איך בפירוש רבי בנימין קלעצקי, און אויב דו האלטסט נישט ביסטו אפיקורס בדקות. אלא מה? רבי בנימין קלעצקי האט אים דורכגענומען אין אלע כוחות הגלויים, ביי מיר איז דא פירן נאך א מלחמה, אבער די יסוד פון די מלחמה איז די אז וואס ביי מיר אין קאפ איז לייכט אט דעם ענין אזוי איז דאס, און יעמאלט בשעת מען מוז פירן א מלחמה און ס'רעדט זיך א מעשה מאכן א א מוסד פון לערנען על טהרת הקודש, אוודאי וועט מען אזוי טון, דאס הייסט אז די יחידה שבנפש האט געלויכטן און אריינגעשיינט אין די מעשה בפועל, אריינגעשיינט בנפש האדם, אריינגעשיינט אין כוחות הנפש, דאס איז די פשט. קען פארגלייכן פופציג יאר צוריק צו צו היינטיגע צייטן, לימודי קודש וואס איז געווען דעמאלטס און לימודי קודש וואס איז היינט. ער רעדט א נקודה, ער רעדט א נקודה, דאס איז נישט די לימודי קודש אדער לימודי חול, ער האט געוואלט רעדן אויף די משל, מ'כאפט זיך אן אויף די משל, ער רעדט ער רעדט אויף די געדאנק. איך ווייס נישט וואס איז היינט וואס איז אמאל, איך ווייס איך ווייס איין זאך, ס'איז דא יעדער יעדע תקופה האט זיין לימודי קודש און זיין לימודי חול, און ס'מיינט נישט נאר ס'מיינט נישט נאר דער גמרא, ס'מיינט נישט נאר דער מיינט נישט נאר ס'בייט זיך דער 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 ציור קען זיך בייטן, לימודי חול האט אסאך אסאך צורות, לימודי קודש האט אסאך צורות, דאס איז די נקודה, דאס דארף מען דערהערן. דאס איז די יסוד פון והוא עומד עליהם תחת עץ ויאכלו. חסידות גיט אריין א געפיל פון אלוקות בפשיטות. והוא עומד עליהם, דער רבי גיט אריין דער עצם, דער עצם התקשרות פון דעם רבי. און כמובן נישט נאר התקשרות גלאט אזוי, נאר דורך לערנען חסידות פון דעם רבי. גיט אריין, איך האב געזאגט די מעשה, איך וויל זאגן נאכאמאל, דאס איז די מעשה, איך זאג אייך דאס מיט די נאמען, איך ווייס נישט וואס איז געווען. פון די גאנצע שמחת תורה, מיט דעם לעב איך, מיט דער נקודה, מיט דער מעשה. איך האב שוין גע'חזר'ט, וואו איך גיי חזר איך די מעשה. מיט וועמען איך רעד חזר איך די מעשה. איז געווען א איד ר' מלך, איז געווען דאס שמחת תורה, איך ווייס נישט זיין לעצטן נאמען, ר' מלך פון ארץ ישראל, א איד, איך ווייס נישט זיין לעצטן נאמען, ר' מלך, איך ווייס נישט ווער דאס איז. יא, בלוי. בלוי. דערציילט ער א מעשה, איז אויך הפלא ופלא, די מעשה ברענגט ארויס די נקודה. דערציילט ער, איך האב געזעצן דא, פרעג איך אים, ווי שלום עליכם, וואנעט ער איז. דערציילט ער מיר אזוי. ער האט געלערנט דא אין א ישיבה ביי וואקסמאן, איך ווייס נישט, מ'זאגט עפעס א א ישיבה וואס מ'לערנט חשוב'ע בחורים, און ס'איז געווארן עפעס אזוי א מצב אז אביסל געווען בסדר, עס איז בפועל ממש אלץ געווען בסדר, אבער האט אנגעהויבן פארלירן אביסל די געשמאק, פארלוירן אביסל א טעם אין אידישקייט. על כל פנים, איך ווייס נישט וואו, וואו, עפעס זאגט ער, ערגעץ וואו האט אמאל שוין א שול געהערט עפעס א דרשה, איך ווייס וועגן די בעל שם טוב, וועגן חסידות, עפעס האט אים געקלאפט אין קאפ אז פון חסידות וועט ער קענען עפעס זיך מחזק זיין. על כל פנים, דאס איז אין דער מאיר זכות, און די זכות זאל אים ביישטיין אלע זיינע פעולות וואס ער טוט, הפצת המעיינות חוצה, איז דא א סעט לקוטי שיחות אין דאמבראווער בית מדרש, איז אריין, איך ווייס נישט וואו דאס איז דער בית מדרש, איז אריין אין דאמבראווער בית מדרש, דאס איז אינמיטן ווען ער איז ווען ער מוטשעט זיך אזוי דא, ער גייט אריין, און ער, ס'איז פונקט געווען א פרשת ויחי, און ער עפענט א לקוטי שיחות חלק ה', לאמיר זען וואס דער רבי זאגט, אפשר דער רבי וועט אים קענען מחזק זיין. אודה ולא יבוש, ווען ער ווען ער זאגט מיר די מעשה, איך טראכט צו זיך, נאר לקוטי שיחות חלק ה' האט אים אויסגעפעלט, מסתמא קיין איין ווארט נישט פארשטאנען וואס שטייט דארטן, א בחור חדש, פון די שווערסטע כרכים אין לקוטי שיחות, וואס האט ער פארשטאנען? דאס טראכט איך צו זיך. האט ער געעפנט פרשת ויחי, פונקט פרשת ויחי איז צוויי שיחות אויף רשי. בדרך כלל ויחי אלוקי איז עס טיפע שיחות אין חסידות, די שיחה איז אלץ אויף רשי, די שיחה דארטן פון פון כנעניות און און אחיות און אלו הם השבטים, און א צווייטע שיחה פון רשי כי באפם הרגו איש, לשון יחיד, סוס ורוכבו, רשי שיחה. ער האט געלערנט די שיחה. ער האט פשוט זאגט ער, ער האט פשוט, ער האט פשוט גענומען. פרעג איך אים וואס הייסט, דו מיינסט דעם די ביאור פונעם רעבן אויף הרגו ווי אויף די רשי? ניין נישט די ביאור פונעם רעבן. די קשיות וואס דער רבי האט געפרעגט, וואס הייסט? לערנט אז דער רבי פרעגט א שאלה, דער רבי פרעגט, וויבאלד רשי איז מסביר נאר די ווארט איש, פארוואס ברענגט אין דיבור המתחיל אויך די ווארט כי באפם, דאך נישט נוגע צו די רשי, און אזוי גייט דאס גאנצע סגנון ווי דער רבי פרעגט א שאלה פשוטו של מקרא. די ערשטע מאל האט ער האט אנגעהויבן ער האט זיך אפגעלייגט ער האט אנגעהויבן זען אז א ווארט אין תורה, א ווארט אין רשי, יעדער ווארט, נישטא קיין בדרך אגב און נישטא קיין בדרך מקרה, יעדער ווארט איז אמת, און אמת ביזן סוף, און דער רבי בויט תילי תילים, נישט עפעס א ווערטל, אמאל יא, א שיינע גימטריא, תילי תילים פון פון הלכות אויף וואס רשי געבראכט די ווארט כי, רשי האט געזאגט אזוי און אהין און אהער, פשוט דאס דא האט ער געזען וואס דער איד דערציילט, מורא'דיגע זאך. מיר מיינען מיר לערנען א שיחה אזא שיינע מעשה מיט א שיינע א שיינע ווארט און דער רבי שרייט אביסל און ווערט נתעורר. מ'לערנט א שיחה פון רשי על התורה. על התורה. און דער רבי'ס רשי שיחה איז שווער, עס איז שווער, דער רבי קריכט און קריכט און און מ'דארף האבן איינער האט נישט א געשמאק אין אזעלכע דיוקים איז שווער צו לערנען דאס, מ'דארף גוט גוט קענען זיך צושטעלן צו דעם. זאגט ער, ער האט זיך פשוט געזען אין יעדע שורה וואס האט ער געלערנט האט ער געזען דא שטייט איין זאך, אז די תורה איז אמת, און אלקות איז אמת, און דער אייבערשטער איז אמת, ער האט פשוט געגעבן דער אמת'קייט פון דעם אייבערשטן, און דא האט זיך אנגעהויבן א נייע שלב אין עבודת השם, דאס דערציילט דער איד, דאס האט דערציילט אין שמחת תורה, דאס איז די פשט והוא עומד עליהם תחת עץ ויחל, אוודאי מען פירט א מלחמה, אבער בשעת ס'איז דא דער תנועה פון מנוחה, פון אלוקות בפשיטות, ס'איז דא א געוויסן זיכערקייט, וואס אזוי ווי דער רבי זאגט אין דעם מאמר על ידי המחשבה בענין היחידה, איך שטעל זיך אוועק, יא, איך גיי מאכן א החלטה, איך גיי נישט טון קיין, איך וויל נישט האבן, דער רב האט פריער דערמאנט אביסל וועגן דעם ברמז, איך וויל האבן נאר, איך וויל נישט האבן נישט קיין כשר'ע טעלעפאן. אוודאי ס'איז זייער א וויכטיגע החלטה, אבער עס הייבט זיך נישט אן פון דעם טעלעפאן. עס דארף זיך אנהייבן אלץ פון יחידה שבנפש, עס דארף זיך אנהייבן פון דעם אן אייבערשטער אויף דער וועלט, און אייבערשטער מיינט נישט נאר אז ס'איז חצי שלי וחצי שלו, פשט איז אז ס'איז דא קיין אנדער מציאות אויף דער וועלט, ממילא אויב ס'איז דא עפעס א זאך וואס ברענגט א תנועה פון פירוד מאחדותו יתברך, האט עס קיין ארט נישט. ווי קומט אזא הנחה אין קאפ? איידער לערנען תניא פרק כ', פרק כ"א, לערנען שער היחוד והאמונה, לערנען א ווארט חסידות, קלאפט עס אים אריין אין קאפ, עס קלאפט אים אריין אין קאפ, לייגט זיך אזוי דער ענין. יעצט, ווי קומט דאס אראפ לפועל? נו, איז ביי ר' בנימין קלעצקי איז אראפגעקומען לפועל אז ער האט געפירט, אזוי האט ער געפירט זיין ביכל, ער האט געפירט, פארקויפט האלץ, און ער האט געשריבן אין עוד מלבדו. ביי אונז וועט זיין לפועל, צו ער דרייען דעם צייטונג, צו ער מאכן נאר א כשר'ע טעלעפאן, צו ער דאווענען א האלבע שעה מיט כוונה. דאס איז די מראית קטנות. אבער אין די מראית קטנות ליגט די זעלבע יסוד פון די מראית גדולות. דער ווארט פון רבי'ן איז א יסוד גדול. מיר ווייסן היינט די ערשטע האלב קאכט מען זיך דער איז בעל שם טוב, נוגע צו אונז אויכעט. נישטא קיין ווארט אין חסידות וואס קען זיך נישט אפשפיגלען ביי יעדער איינער אין זיין לעבן היינט. נישטא א פרק תניא וואס קען נישט אפשפיגלן זיין אין זיין לעבן היינט. שאלה איז אין וואסערע צורה, אין וואסערע ציור, אבער עס שפיגלט זיך אפ. נישטא אזא זאך. איז יעדן ווארט וואס מיר לערנען יעצט אין ע"ב און דערמאנען יעצט לסיום, ס'איז שוין שפעט די צייט, לסיום הדברים, לחיים לחיים. א דוגמא לדבר, פשוט, לערנען א גאנצע אריכות, לערנט שוין אפאר וואכן וועגן אדם קדמון, א מעשה מיט אדם קדמון, אדם קדמון, קדמון. לעצטע וואך האבן מיר געלערנט עפעס אלץ כל אלע פרטים, ריש כל דרגא, עד סוף כל דרגא, נישט ווי הקודם איז א מדריגה פרטית, דאס איז א מדריגה כללית. מ'רעדט וועגן מדריגות דא. א פשוטע ווארט וואס שטייט אין היום יום, אז א איד זאל טראכטן אז יעדער תנועה וואס ער טוט איז נישט סתם נישט סתם בדרך מקרה, יעדע תנועה וואס ער טוט איז אלץ כלול במחשבה הקדומה, דער אייבערשטער האט געטראכט וועגן דער תנועה דא למטה, ווי ער איז מדגיש דא למטה. נאך א זאך ווי ער רעדט אין דעם מאמר, וואס איז נישט די פשט אז ס'איז חסידות מסביר באריכות, אז די ווארט פון די בעל שם טוב אז די גראז גייט בלאזט צפון צו דרום איז בהשגחה עליונה, ס'איז נישט נאר א השגחה פרטית אויף דער זאך, ס'איז נוגע צו כללות כוונת הבריאה, די בריאה קען נישט צוקומען צו זיין תכלית. טאמער די גראז וועט נישט בלאזן לצד צפון. הערט א ווארט. איז בעל שם טוב האט אויפגעטון אז נישט נאר איז דא א כוונה פון דירה בתחתונים, איז דא א כוונה די די גלאז די גראז זאל בלאזן. אז די גראז זאל בלאזן אויף דער זייט איז נוגע צו כללות הכוונה. הייסט דאס אז מיין תנועה האט דער אייבערשטער געטראכט וועגן דעם אז נאר דורך דעם וועט ער קענען דורכפירן וואס ער האט געוואלט. נו, גיט עס גיט עס א שטיקל אזוי, א שטיקל א קיצל זאגט מען אויף אידיש, א שטיקל אזוי, וואס? ניין, די ווארט שטייט אסאך מאל אין דעם, ב' זעט וואס איז דער מדריגה פון אדם קדמון, אז דער מדריגה איז כולל כללות ההשתלשלות מריש כל דרגין עד סוף כל דרגין, היום יום שטייט יעדער תנועה פון א איד וואו א איד גייט איז אלץ געפינט זיך די מחשבה הקדומה דאדם קדמון, דער אייבערשטער האט אלץ געטראכט, אבער עס איז אלץ א חלק פון איין כוונה, איז א איד זאל טראכטן אז יעדע תנועה מיינער, אויב איך געגאנגען אויף דער זייט צו יענער זייט, בין איך געגאנגען אין גאס און איך האב געטראכט, איך ווייס איך האב געקוקט די נייעס אויפן טעלעפאן, צו איך האב געטראכט א ענין אין לערנען, א ענין א ווארט חסידות, אפילו א חסידישע מעשה, איז נוגע צו די גאנצע כוונת הבריאה, נו, דאס איז נישט נוגע לפועל. אלא מה, מען קען טראכטן וועגן דעם אין א העכערער אופן, מען קען אין אונזער וועלט. איז נוגע, יעדע ווארט חסידות קען זיך אפשפיגלען, דערמאנט זיך צו מיר אפאר וואכן צוריק, א יחידות פון רבי'ן צו א בחור אין תשי"ד, א לאנגע יחידות, אין יענע יארן פלעגט דער רבי פשוט רעדן אזוי ווי א משפיע, פשוט אזוי רעדן אזוי ווי א שיעור חסידות, און ער האט געזאגט, מען לערנט תניא, מ'לערנט פרק א' תניא, מען מיינט אז פרק א' תניא איז א טרוקענע פרק, מ'פרעגט אפאר קשיות פון א גמרא, פון א גמרא אין מסכת נדה, א גמרא אין בבא בתרא, מ'קען מ'קען קען ווערן א עבד השם פון פרק א' תניא, א איד זאל טראכטן אז ער האט אז ער איז כולל פון אלע מדריגות, ער קען זיין א צדיק וטוב לו, און ער קען זיין א רשע ורע לו, זאל טראכטן וועגן דעם, א איד זאל טראכטן אז ער האט די מעגליכקייט, ער קען זיין. למעלה מעלה, און ער קען זיין חס ושלום למטה מטה. ווייל ער האט דאך צוויי נפשות, האט ער דאך די מעגליכקייט אזוי צו אזוי. נו, איז פון יעדן ווארט חסידות קען מען ארויסנעמען א ענין וואס זאל געבן חיות און באלעבן דעם גאנצן נפש האדם. נאר וואס דען? דארף נישט טראכטן, אבער ר' בנימין קלעצקי שיר אין מלבדו, זלמן זעזמער איז געווען כך וכך, אדער מראות קטנות. פארוואס איז היינט מראות קטנות? וואס דער אייבערשטער איז מחליט וועלכע ווי ווי וועלכע שפיגל זאל זיין דאס דער גאנצער סדר פון ירידת הדורות דאס האט דער אייבערשטער אוועקגעשטעלט דאס איז נישט אונזער אחריות פארוואס פארוואס איז אזוי אבער אזוי איז דער ענין דאס איז די נקודה אזוי דארף מען לערנען חסידות דארף מען לערנען יעדן ווארט חסידות אז מען לערנט א פרק תניא דארף מען לערנען א מאמר חסידות אזוי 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 דארף מען צוגיין צו א ווארט דאס איז די נקודה. פנים. זעהט זיך באלד חודש כסלו, ס'איז א חידוש'ע חודש, חודש הגאולה, ס'איז אסאך ימים דפגרא, ס'איז אסאך ימי עת רצון, איך מציע דעם עולם, זיך ענדיגן מיט א מעשה בפועל'דיגער ענין, מציע דעם עולם, זאל עפעס, מ'זעט במוחש, מ'גייט צו צו א יומא דפגרא, און מ'לערנט עפעס א מאמר חסידות, מ'לערנט עפעס א ווארט פאר דעם טאג, ס'איז אנדערש, ס'איז אנדערש. ווייל אזוי ווי מ'לערנט, מ'האט יעצט געלערנט אויך, אסתכל באורייתא וברא עלמא, אלץ ביי אונז אלץ גייט דורך תורה, די גילוי פון יעדע זאך איז דורך תורה, אז מ'גייט צו צו א טאג, צו י"ט כסלו, און מ'האט געלערנט עפעס א מאמר, א ווארט, א פדה בשלום'דיגע מאמר, געלערנט א געשמאקע ווארט וואס י"ט כסלו איז, ס'איז אן אנדער טאג. אנדער טאג. יעמאלט קומט מען צו מלוה מלכה אנדערש, יעמאלט טאנצט מען אנדערש, יעמאלט פארברענגט מען אנדערש, ס'איז אלץ אנדערש. און אזוי איז יעדן יומא דפגרא וואס איז דא ביי יעדן יעדן יום טוב אזוי, יעדן יעדן שבועות פסח סוכות, און בפרט א חסידישע יומא דפגרא, ווייל דאס איז א פנימיות'דיגע טאג, עולם זאל צושטעלן זיך, ס'קומט באלד ראש חודש כסלו, און י"ד כסלו, און ט' כסלו, און י' כסלו, און י"ט כסלו, און חנוכה, דאס איז א חסידישע חודש מתחילתו ועד סופו. יא, דער רבי גערעדט אלעם קאכט זיך חודש, חודש השלישי איז א ספעשל חודש. זיך צוגרייטן, זיך צושטעלן, טאקע לערנען חסידות, און טאקע נישט טראכטן ווייל חזר לאיתנו, איך בין מארגן ווייטער געפארן, אדורך, ניין. דערציילט דאך צו מיר אמאל. ס'איז א מורא'דיגע ווארט. דאס האט דער רבי געזאגט צו א איד וואס איז נישט געווען פרום. נישט געווען פרום. געווען א סענעטער. יעמאלט ווען דער רבי גערעדט צו אים איז ער נישט געווען נאך קיין סענעטער. געהייסן לאוטענבערג. איך ווייס נישט זיין אידישע נאמען. ער איז געווען שפעטער בסוף ימיו א סענעטער, אבער ערשט יעמאלט איז ער געווען א, ער איז געווען דער ראש ה פון א געוויסע ארגון וואס מ'קלייבט געלט פאר ארץ ישראל, בכלל נישט געווען קיין פרומער איד. אריין צו יחידות פון רבי'ן, ס'איז געווען אין די למד'ס, איך געדענק נישט וועלכע יאר פונקט ס'איז געווען, איך האב געהערט א טעיפ פון די גאנצע יחידות, זייער א לאנגע יחידות, דער רבי רעדט צו אים אויף ענגליש. דער רבי איז אים משכנע וויל רעדט צו אים באריכות ענין פון חינוך אידישע חינוך מען דארף געבן געלט אויף חינוך נישט אויף די אנדערע באבע מעשות און דער עיקר דער רבי רעדן וועגן אינמיטן דער רבי רעדן צו אים וועגן מצוות מעשיות ער בעט זיך ביי אים זאל אנטון תפילין אים צוגעזאגט אויב ער זאגט צו צו אנטון תפילין יעדן טאג וועט ער אים געבן א פאר תפילין. א עלטערע מענטש, א חשוב, א איש חשוב ביותר, געווארן שפעטער א סענעטער, על כל פנים איז ער געלעבט אין ניו דזשערזי האט ער געלעבט, צום סוף פון די גאנצע יחידות, איך געדענק נישט, ער פועל ממש האט נישט צוגעזאגט, ער איז אים געווען שווער, אבער ער האט אים געזאגט אז דו'סט נעמען א בוחן איבער אלעס וואס מ'האט גערעדט היינט ביינאכט, אריכות דברים, ווי היינט ביינאכט, אז ס'איז נישט קיין דברים בטלים, אז דו וועסט קוקן מארגן אין שפיגל און דו וועסט זען אז דער לאוטענבערג פון היינט איז נישט די זעלבער פון נעכטן, ווייס איך אז ס'נישט דברים בטלים. עפעס זאל זיך בייטן. עפעס זאל זיך בייטן. איך האב געהערט עד כאן עד כאן הסיפור. ס'איז נישטא קיין זאך מלומדה. אביסל אנדערש. יא, ס'איז געווען א חסיד, דער פריערדיגער רבי דערציילט, א חסיד רבי גרשון בער פאהארער. ער פלעגט זאגן קריאת שמע, דער פריערדיגער רבי שרייבט זייער אינטערעסאנט, ער שרייבט דאס צו זיינער א אייניקל, ער האט א אייניקל דא אין אמעריקע, איך געדענק נישט זיין נאמען, איך ווייס נישט צו ער איז געווען אפילו פרום, אפשר יא געווען פרום, און דער רבי האט אים געשריבן, דער פריערדיגער רבי שרייבט אים, איך געדענק נאך דיין זיידנ'ס קריאת שמע, ער פלעגט זאגן קריאת שמע שעל המיטה, מיר מאכן א חשבון נפש, און נאך די חשבון נפש זאל ער זאגן מארגן וועט זיין גאר אנדערש, דאס איז געווען, דעמאלט איז ער געגאנגען שלאפן. דאס איז געווען דער סיכום. מארגן וועט זיין גאר אנדערש. א חסידישער איד, א משכיל לפני חסידות, א עובד השם. דער פריערדיגער רבי שרייבט צו זיינער א אייניקל דא אין אמעריקע, אז איך געדענק נאך דיין זיידנ'ס קריאת שמע. מארגן וועט זיין גאר אנדערש. איז ממילא איז דאס האט ער געזאגט א גרויסער חסיד, על אחת כמה וכמה אונז, אפילו מ'איז שוין אביסל עלטער, קען מען אויכעט, מארגן זיין אנדערש, וואס איז אנדערש? איך ווער א בינוני? ניין! איך וויל דאווענען אביסל בעסער, זאגן קריאת שמע אביסל בעסער, העלפן א איד אביסל בעסער, אפשר קאלן א איד וואס איך האב נישט גערעדט מיט אים פאר פאר א חודש, און אים אנווינטשן און פרעגן וואס ער מאכט, פרעגן בגשמיות ברוחניות, וואס יעדער יעדער איש בנפשו, וואס ער וואס ער דארף צולייגן, וואס עס קען זיין מארגן אנדערש. נאר מסיים דאס איז א מאמר המוסגר, איך האב געהערט פונקט אפאר וואכן צוריק, איך האב געהערט פון ר' משה הערסן, זיך גע'ערגערט מיט אים, זיך געווען זיין בקשר מיט אים, אז ער האט אים געזאגט נאך די יחידות, ער זאגט הער זיך איין, בייטן מיין לעבן, איך האלט מיך נישט ביי דעם זאגט ער, אבער איין זאך האב איך יא פארשטאנען, איין זאך לייגט זיך מיר יא אפ, אויב אידישקייט האט א עתיד, איז אלץ ארום אייך, דאס איז ארום אייך דרייט זיך דאס, דאס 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 האט ער יא פארשטאנען, עס דרייט עס דרייט זיך ארום אייך, אויב ס'איז דא אן עתיד אויף אידן, דאס איז עס. ער איז בפועל אנטון תפילין זאגט ער, ער איז נאך מסופק, נאך מסופק, אבער דאס וואס ער דערהערט אז וואס א אמת'ע איד איז, דאס איז שוין אויך א, ביי אים געווען אויכעט א שטיקל הזזה. על כל פנים דאס איז דער ווארט. על כל פנים זאל טאקע מארגן זיין גאר אנדערש. מארגן זיין גאר אנדערש. דאס איז די נקודה.